Kalon, sidroe ureueng inong mulia geupeugah Tuhan. Tapi ngak mulia ureueng inong nyoe meunurot ngon. Idroeneuh meunurot ngon, ngon soe neumeungon? Peutah ngon. Kon ngon bak Facebook. Bak Facebook 5000 droe ngon, nyang pane ngon, nyang kon ngon keu pura-pura, teuka lucu-lucu, teuka sagai sek, plap, plap, komen macam itu. Tapi ngon nyan, meusti ureueng inong ngon nyang beutôi, ngon nyang tapeuéh sajan teuh malam. Soe lakoe teuh. Maka ureueng inong nyan teugantung bak lakoe. Aci neukalon droeneuh ureueng inong kan, meunurot lakoe. Ihôi ureueng inong nyoe ka meunurot lakoe. Meusti neumeukawen ngon pak geuchik. Peurumoh pak geuchik peue takheun, ibu geuchik. Tameukawen ngon kapolsek, ibu kapolsek. Tameukawen ngon bupati, ibu bupati. Tameukawen ngon gubernur, ibu gubernur. Tameukawen ngon dokter, ibu dokter. Neumeukawen ngon toke, peurumoh toke. Lakoe teuh bos, ibu bos. Neumeukawen ngon pimpinan dayah, peue taihôi? Engkah na meusangkot? Meukleh laju. Ban tameukawen ngon pimpinan dayah ngon teungku, umi. Peue ta umi nyan? Ibu. Droeneuh jeuet keu mak. Ureueng inong barô mulia watée jeuet keu seorang ibu. Maka itanyong lé ureueng lé bak Nabi, "Ya Rasulullah, siapa ya orang yang paling saya segani dan saya taati?" Ummika, umi bak Allah. Maka uroe nyoe hana yum donya cit takalon, maka kafé-kafé seunang geupeugah Tuhan. Allah Taala geuplè ju rahmat lam donya nyoe. Meunyoe basa geutanyoe hana geupiléh-piléh lé Allah, mandum meurumpok rahmat. Jangankan tanyoe ureueng Islam, kafé seunang. Ci neukalon Cristiano Ronaldo peumain bola, dubna kaya ih kafé lempap nyan. Sigoe meu'en bola jih péng ibayeue ék ibloe tanoh mirah nyoe ban saboh keucamatan. Saboh keucamatan ék ibloe sigoe meu'en bola. Ukuran siab ibloe ju mandum nukuk tanyoe-tanyoe dalam. Geuneuk teubiet pak geuchik imat bak toko bajée geuchik-geuchik ipeugah tamong dalam ka lheueh kubayeue droeneuh. Nyan ban kaya kafé geupeugét lé Tuhan. Malah nyang aneh geutanyoe nyang Islam kadang-kadang gasien geupeugét lé Allah. Ya, neukalon, donya hana yum bak Allah. Nabi neukheun, "Ad-dunya jiffah." Donya nyoe bangke. Maka soe nyang lét bangke adalah asèe biasa. Geutamsilkan lé Nabi ureueng nyang lét donya hina that-that. Tapi nyang aneh, di teungoh keuhinaan dunia, donya nyoe geupeuhina lé Allah, tapi ada teumpat dalam donya nyoe nyang geupeumulia lé Allah. Na teumpat mulia, na bahasa, na tutoe nyang paleng mulia, na kitab nyang paleng mulia di antara buku-buku, na buleuen nyang paleng mulia, na uroe nyang paleng mulia, dan di antara nyan na makhluk nyang paleng muli. Ci neudeungoe saboh-saboh tatu. Teumpat nyang paleng mulia dalam donya nyoe adalah Ka'bah. Maka Ka'bah digelar di keuleunyoe Ka'bah Baitullah. Peue ta Baitullah, meunyoe taeu saboh-saboh makna bait rumah, Baitullah rumoh Allah. Nyoe meunyoe bahasa ureueng awam hana muphom geutanyoe peue Allah inan tinggai keuh. Ha, nyan bak tanyoe ureueng beuet na payah tapeugah lé tanyoe kan. Rumah teumpat taseumbah Allah, Baitullah. Maka donya nyoe watée phon geupeugét lé Allah Taala, donya nyoe lagée keuboh ié laôt. Lagée keuboh ié donya nyoe phon geupeujeuet lé Allah. Maka dunia nyoe watée jeuet na proses. Saban lagée geutanyoe udeb manusia nyoe geupeugét Tuhan na proses. Geutanyoe dari segumpal air mani, 40 uroe menjadi segumpal darah. Dari 40 uroe nyan jeuet keu segumpal daging. Dari segumpal daging nyan barô geupruh nyawöng, geupasoe nyawöng. 120 uroe barô jeuet keu manusia. Donya nyoe watée jeuet lagée nyan, lagée keuboh ié laôt. Maka geuboh nan watée nyan Bakkah. Bakkah keuboh ié. Maka na dalam Al-Quran, Bakkatun Mubarakah. Rupanya keuboh nyan kreueh, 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 kreueh. Sehingga watée ka kreueh jeuet lah lagée bumoe nyoe, geucok Ka'bah geupeuduek lé Allah. Maka troh lah manusia keunan. Sehingga troh-troh manusia. Manusia yang pertama melakukan tawaf adalah Nabi Allah Adam alaihi salam. Sehingga dudoe troh ureuëng troh, troh ramé-ramé ureuëng troh keunan. Watée ka ramé geupeugét lah bangunan-bangunan. Watée ka le bangunan barô geubalek nan teududoe sampai meubalek nan Ka'bah nyan bak iduek Ka'bah adalah Makkah. Keupeue geuboh nan Makkah? Makkah adalah kota, maka ikheun lé ureuëng kota Mekkah. Watée ka le bangunan geuboh nan kota. Pakon Tanoh Mirah hana takheun kota, galom le bangunan. Nyang keujeuet dak teuga pat tinggai, kota Tanoh Mirah. Hana cocok. Pat tinggai kota Bireuen, ya, karena ka le bangunan. Pat tinggai di kota Matang Geulumpang Dua, cocok. Mantong nyang pat tinggai kota Alue Udeueng. Pat tinggai kota Blang Rambong. Hana cocok lom karena galom le bangunan. Meunyoe meunan nyan keuh Ka'bah nyan pusat donya. Ka'bah bak iduek nyan, bak iduek Ka'bah nyan pusat donya. Andai kata na manusia dalam donya nyoe keuneuk uko donya nyoe óh na luwah. Tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah ban peuet boh sagoe. Tahu u timu, tahu u barat, tahu utara dan selatan, Ka'bah paih bak teungoh donya geupeugah lé Allah. Na nyang hana patéh, beudôh jak, jak cok taloe, ci teuikat, hu ju. Bék pakat lôn hana teumeung jak. Maka hinan phon geupeugét donya lé Allah. Meunyoe meunan kiamat donya, tée kiamat nyang keu Meukah nyan ilée phon kiamat. Geupinah Ka'bah lé Allah geugulong donya. Geuyueb trompet lé malaikat. Watée geuyueb trompet, phu geuyueb sangkakala, barulah geugulong donya. Nyan, berarti awai di Meukah kiamat, tanyoe Blang Rambong teulat trok. Meunyoe na ngon di Meukah, teumeung telepon, telepon keunoe, "Oh, kamoe ka kiamat." Seuôt ureuëng inoe Blang Rambong, "Kamoe nyoe ka siap-siap keunoe plueng paya meuneng." Iza zulzilatil ardu zilzalaha, wa akhrajatil ardu asqalaha, wa qalal insanu ma laha. Akan troh watée iza zulzilatil ardu zilzalaha, donya geuyok-yok, geuhayôn lé malaikat deungon guncangan nyang maha dahsyat, teuga that-that. Nyan bak watée nyan meugok-gok donya. Nyan watée nyan BMKG beuet jaroe. Barokon beuôk geumpa ipeuteubiet bak buku, ipeuteubiet bak HP, ipeuteubiet bak Google, telah terjadi gempa di Tanoh Mirah 4,5 skala Richter. Tapi watée trok iza zulzilatil nyan lite-lite gadôh. Hana meudup lite lé, teuga that-that. Bak watée nyan wa akhrajatil ardu asqalaha. Dunia ini akan mengeluarkan isi yang terkandung di dalamnya. Peue nyang na lam bumoe teusuet u luwa. Manusia-manusia teubiet mandum. Bak kayée uteue macam nyang na beusoe-beusoe batée jiulak mandum. Saban lagée tanyoe mabök, taék moto hantom tajak u Banda Aceh. Óh lheueh tapajoh inan mi kocok. Rupanya tabeurangkat keudeh trok lam Seulawah jiputa-puta, rupanya kon mi kocok, ikocok pula éh lam pruet. Ban iteubiet ijo kuneng iteubiet. Nyan neukalon. Rupanya teuka brat goyang meunan, donya lagée nyan. Sehingga ureuëng-ureuëng inong bak watée nyan nyang mumé 6 buleuen lahé aneuëk bak geudong hana geuthée. Aneuëk miet nyang ubeuet-ubeuet teungku bak jaroe lheueh bak jaroe ma hana yum lé aneuëk bak watée nyan. Uroe nyoe prang di Palestina teungku itik bom lé Israel, buam ureuëng mantong geuteumeung rungkôm aneuëk. Maka na aneuëk nyang meulinggai lam leumueng mai. Tapi watée kiamat donya teungku rhot aneuëk, lahé aneuëk bak geudong hana geuthée. Begitu dahsyatnya kiamat. Mudah-mudahan talakée bak Allah tanyoe bék tateumeung rasa. Rupanya, "Wa takunul jibalu kal ihnil manfush." Gunong-gunong lagée gapeuh iba lé angén. Gunong imeu'en lam gampông. Sangkira jeuet tanyong watée nyan tatanyong bak gunong dari pane. Seuôt gunong Aceh Selatan, bang. Ho jak, ya, JJS lah, jalan-jalan sore. Geugulong donya lé Allah. Meunyoe meunan, nyang peurtama, teumpat nyang peurtama Ka'bah. Nyan teumpat nyang paleng mulia. Ka'bah nyan jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Eunteuk na teumpat laén lom nyang jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét, teumasok bak gampông geutanyoe. Hebat that gampông Tanoh Mirah nyoe. Na teumpat nyang jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét, tapi nyang disaksikan, nyang deuh kalon adalah malaikat. Maka aneh tanyoe. Na nyang geupeuleumah lé Allah deuh bak malaikat, han deuh bak manusia, deuh bak binatang, han deuh bak manusia, deuh bak manusia, han deuh bak binatang. Na nyang deuh bak manusia geupiléh lé Allah, han deuh bak manusia nyang laén. Cuntoh, geupeugét ileumé kasyaf lé Allah. Nyan ileumé kasyaf. Nyan kasyaf nyan meusoe-soe ureuëng nyang kasyaf. Geubuka pandangan mata hati lé Allah. Cuntoh na deuh ikalon lé binatang, han deuh ikalon lé ureuëng. Neukalon lagée manok-manok nyan, binatang deuh ikalon azeub kubu lé binatang. Han deuh ikalon lé manusia. Sangkira manusia deuh ikalon azeub kubu, hana ureuëng watée mugreb bak keudée geujak duek, pasti meuseujid geuplueng. Deuh ikalon, meusi deuh takalon azeub kubu, tapi leumo binatang. Maka cit neukalon na manok kadang-kadang, na sidroe ureuëng geupeulara manok. Keuna manok meubarokon teuku, gét keudeh su manok. Tapi teunyata na manok nyang watée meutikui ulée, krok, krok. Tapike peue keuneuk maté manok nyan. Ulée ka meutikui, tajak tacukéh, bruh iplueng. Rupanya manok nyan deuh ikalon po keuneuk meuninggai. Iteupeue lé manok nyan po keuneuk, tapi han jeuet ipeugah. Meunyoe sangkira jeuet ipeugah, awai jih meuninggai ngon po. Ikheun manok droeneuh 3 minggu teuk. Geusok lé po kah siat teuk. Maka iteupeue han jeuet ipeugah. Nyan geupeugah lé Allah Taala, binatang-binatang iteupeue azeub kubu. Nyan ka, ahli nyan neukalon geupeugah bak ureuëng kasyaf lé Allah. Soe ureuëng kasyaf nyan? Na di Aceh? Na. Soe teungku? Teumasok Teungku Chik Tanoh Abée jameun. Nan teupat Tanoh Abée. Droeneuh Chik Tanoh Mirah sagai nan teupat. Tanoh Abée keudeh u Seulimum. Teungku Chik Tanoh Abée teungku. Keuleubehan Teungku Chik Tanoh Abée manusia peurtama dalam donya nyang sanggob sambot aneuëk bom. Itanyoe nyang na taeu bak filem meunyoe kui sambot aneuëk bom, tapi dalam dunia nyata galom peureunah na ureuëng sambot aneuëk bom. Tapi Teungku Chik Tanoh Abée, watée jibom lé Beulanda, bum, geugrob geuteugom aneuëk bom. Han beureutoh aneuëk bom lam jaroe. Geucok aneuëk bom nyan dudoe geupulang bak Beulanda. Geukheun bak Beulanda, "Nyak nda, cok takah pulang." Sampoe uroe nyoe icok aneuëk bom nyan ipuwoe Beulanda ikeubah dalam museum. Kenang-kenangan manusia pertama yang bisa teugom aneuëk bom lam donya. Ya, neukalon hebat Teungku Chik Tanoh Abée, aneuëk bom geusambot, itanyoe boh u rot ateueh ulée teuh, mumang cungke balek rot. Teungku Chik Tanoh Abée, bai lapor lé gob, "Abu, Beulanda ka itamong, Beulanda ka trok Abu, iho pulan." Geuteubiet ju gét minah kah. Geucok peudeueng Teungku Chik Tanoh Abée. Geutamong lam bak leubue, geucang bak leubue, curah curuh, curah curuh, geureubam-geureubum maté Beulanda. Nyan ban keuleubehan Teungku Chik Tanoh Abée. Geubeudôh geujak, geupeugah bak unoe, geupeugah bak keumuto, "Keumuto, kamoe hamba Allah, gata makhluk Allah, pat musoh Allah ka itamong, bantu kamoe." Ibeudôh keu moto, ilét Beulanda. Jikab tam tum tam tum. Peue talawan ma ngon beudé ngon keu moto? Pajan keunong tatimbak? Rupanya payah plueng Beulanda talo ngon keu moto. Pakon jeuet lagée nyan? Ureuëng nyan toe ngon itanyoe tajak bak keu moto. Ci jak tré peugah teuka. Keu moto, musoh Tuhan ka itamong. Seuôt lé keu moto droeneuh peucukôp trép ka lôn preh. Nyan, eh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, soe lom ureuëng kasyaf-kasyaf nyan. Lagée contoh Abu Waila. Abu Ibrahim Waila, Teungku. Lôn tuan. Peue ji tu? Apui peue? Satu. Abu Ibrahim Waila, meunyoe neujak u Waila na jalan saboh lam blang, jalan teupat, hana rayeuk jalan nyan. Ituléh bak ujong jalan, Jalan Abu Ibrahim Waila. Lôn tanyong bak ureuëng inan keupeue iboh nan Jalan Abu Ibrahim Waila. Rupanya bak saboh uroe Abu Waila geujak ngon honda, na ajudan geuh. Ureuëng teungoh imeu-u lam blang. Bak watée nyan, geukheun lé Abu tulak honda, lam blang geuyue tulak honda. Ureuëng laén teungoh imeu-u ikeubah langai-langai, jak tulak honda Abu dari gampông nyoe tumbôh gampông jih tulak lam blang. Rupanya gara-gara geutulak honda lam blang lé Abu Ibrahim Waila, dudoe ipeugét jalan hinan. Gara-gara seubab gobnyan, artinya gobnyan perintis pertama. Gara-gara geutulak honda lam blang jeuet jalan. Itanyoe tatulak honda teuh jalan jeuet blang. Meunyoe meunan ék na ureuëng lom model nyan bak geutanyoe Teungku, na. Ureuëng-ureuëng nyan, Abu Ibrahim Waila, Abu, teumasok Abu Tanoh Abée. Uroe jih bak geutanyoe na Teungku Chik Awe Geutah. Ureuëng nyan sidroe ureuëng nyang ka pernah berdosa, pernah berdosa, tapi di saat geulakée amphon uroe malam bak Allah, geupeuamphon dosa lé Allah, bisa kasyaf. Ureuëng nyang na dosa geupeuamphon dosa bisa kasyaf, apalagi manusia nyang hana, ék na bak tanyoe ureuëng hana dosa? Lam kawan nyoe na ureuëng nyang hana dosa? Salah. Lam kawan nyoe ramé that-that ureuëng hana dosa. Andai kata na ureuëng-ureuëng hana dosa nyan tapinah, tayue minah mandum tinggai tanyoe-tanyoe, mungken treun geulanteue ban saboh kawan teuh ita. Tapi kareuna na ureuëng hana meudosa lam kawan tanyoe. Soe ureuëng hana meudosa nyan? Ipat aneuëk-aneuëk miet nyang ubeuet nyang geutingku lé mak mantong. Aneuëk-aneuëk miet nyang golom balek nyan na taklok dosa? Bunoe ka peugah na ka? Tiga-tiga sapeue? Aneuëk manyak nyang ubeuet-ubeuet golom taklok dosa. Hana ka hana huköm bak jih. Aneuëk manyak ubeuet-ubeuet nyan, maka aneuëk nyan geupeugét kasyaf lé Allah. Keuneuk kalon cuntoh. Sidroe aneuëk, aneuëk miet ubeuet. Ayah jih guru, ayah jih geumeungajar, keunan u Bireuen geumeungajar. Rupanya teuh beungoh ayah jih sab lheueh geumanoe-manoe seumayang, lheueh geuseumayang suboh, abéh nyan ka poh 6.30 geumanoe-manoe gobnyan keuneuk meungajar. Gobnyan kareuna na aneuëk ubeuet saboh, nyang geucok aneuëk nyan teuh beungoh, dang-dang geubeurangkat geujak meungajar, geupeuék teuh honda geujak peumeuén lé siat. Watée geujak peumeuén geupiôh bak keudè, geubloe kueh, teuh dudoe geucok geujok bak mak, geukheun bak aneuëk, "Ayah jak ilée nyak beuh, dada, dada." Aneuëk miet ubeuet, "Dada, dada." Kisbai geukheun lé mak. Geupeugah lé mak, "Kisbai, kisbai." Ipeugét lé aneuëk miet, "Muah!" Kisbai. Rupanya tieb-tieb beungoh lagée nyan. Bak keubeutulan saboh beungoh. Bak saboh beungoh nyan aneuëk nyan Teungku iklik sabe-sabe. Hinoe iklik peue imoe takheun? Iklik. Meunyoe u Pidie imoe. Aneuëk nyan iklik sabe-sabe ilakée seutôt yah. Geubeudôh ayah ka lheueh geujak peumeuén-meuén mantong iklik. Ilakée seutôt. Ka lheueh geubloe kueh mantong iklik geujak bloe kueh laén lom. Ka abéh péng geuh 20 ribée geubloe makanan keu aneuk nyan. Aneuk nyan mantong iklik, ilakée seutôt yah. Kareuna ka teulat geukheun lé ayah bak ma, "Hai, kacok ju keudeh sinyak siat, lôn ka teulat nyoe, karab teulat lé 5 minét teuk." Rupanya watée geucok lé mak, jitarek jilbab mak. Rupanya jilawan mak aneuk nyan, ukée jipanyang igaro bak muka ma, brah meugaro muka ma, lhée krek iteubiet darah bak muka mak. Padahai mak barokon cukup hék geujaga muka, skincare. Ata geupeusan bak COD lom. Ban geudong bak kaca ka meugaréh, meubaréh ka mirah. Geukheun bak aneuk, "Alah, aneuk meutuwah, keupeue bak muka ka garo? Cukup hék kujaga muka, tapi pakon ka garo inoe?" Aneuk diklik sabe-sabe. Rupanya geubeudôh ayah, geucok honda, geubalap. Trok u Paya Meuneng, puam, ipok lé Hiace. Meuprek-prek maté yah inan bak teumpat nyan. Itelepon lé gob u rumoh bak peurumoh geuh, "Lakoe neuh ka geutinggai geutanyoe." Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Geuklik peurumoh ubé raya. Rupanya aneuk nyang iklik bunoe kon iteupeue ayah jih keuneuk meupok moto. Hanjeuet ipeugah, hanjeuet ipeugah. Padahai na reuncana ineuk peugah, "Ayang, bék neujak, Ayah. I Paya Meuneng Hiace ipreh droeneuh, Ayah." Tapi han iteupeue lé aneuk nyan, hanjeuet ipeugah, neu-eu peugah Tuhan. Watée di saát ka jeuet ipeugah, hai lagée-lagée tanyoe ka jeuet tapeugah, han tateupeue lé. Geubalek lé Allah. Pakon geubalek? Meunyoe sangkira tateupeue jeuet tapeugah, jeuet peugah dan teupeue, abéh. Meusti aneuk miet teungku jeuet ipeugah, iteupeue jeuet ipeugah, reuloh, reuloh. Iteupeue meusti iteupeue. Nyan abéh rahsia ayah ibuka bak ma. Ban geuwoe yah ikheun laju bak mak, "Mak, ayah karab na mak barô." Ayah sabe-sabe geuchat neuh. Geuseuôt lé yah bèk kapeugah kon-kon. Pulan, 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 pulan neutuléh pulan. Geukheun yah hana, ka neuhapôh. Nyoe, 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 bunoe ban lheueh neumeureumpok cat ngon sinong nyan hinan neupajoh bu saté lom i Bireuen. Ipeugah ibuka rahsia ayah bak ma. Nyang gura malam singoh ibuka rahsia ma bak ayah. Ipeugah, "Ayah, ayah, tanyoe pih karab na ayah saboh teuk." Mak sabe-sabe geu-inbox, geutuléh pulan, "Sayang lagi ngapain?" Geuseuôt lé ma bèk kon-kon. Ma meunyoe rahsia ma, rahsia ayah itiep malam ibuka, ka hana panyang umu aneuk nyan. Hana, neuku nyan cok listrik kon bak cok jih meuculok cit lam punggong jih rot taculok. Maka watée ka jeuet ipeugah geubalek i Tuhan hana iteupeue. Watée hana iteupeue, ya, watée iteupeue, hanjeuet ipeugah. Watée jeuet ipeugah, hana geubalek lé Tuhan. Ya, pakon tanyoe watée ka rayeuk-rayeuk han item kasyaf lé, ka meulabô ngon desya. Aneuk miet até putéh gleh hana desya. Ureuëng hana desya bisa kasyaf. Maka penyebab penghalang desya, kasyaf geutanyoe adalah desya. Desya tanyoe le that desya geutanyoe ngon Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan na nyang deuh kalon manusia, deuh kalon, han deuh kalon lé binatang. Meunyoe meunan cahaya nyang ibeudôh teumbôs ban tujoh lapéh langét, deuh geukalon lé malaikat, han deuh ikalon lé manusia. Nyang peurtama, Ka'bah. Rupanya watée banjir masa Nabi Nuh. Nabi Nuh pernah terjadi banjir besar. Na deungoe cerita nyan mi? Nabi Nuh geupeugét buet ateueh gunong. Ateueh gunong geupeugét buet, soe-soe nyang eu, soe-soe nyang khém. Ipeugah bak Nabi Nuh, "Nuh, manyang that kapeugét buet, trok ie keunan." Seuôt lom ureuëng laén, "Nuh, nyang keunan ie sang ngon ciriek payah taba." Na nyang gusuk-gusuk bak rueng Nabi Nuh, "Nuh, geutak ilham kah? Ateueh gunong kapeugét buet. Pajan ibeurangkat buet nyan?" Tapi Nabi Nuh geupeurintah lé Allah, teutab geupeugét ju buet nyan. Le geupeugét buet inan. Ikalon lé ureuëng, hana puas ureuëng. Ngon ikheun-kheun diejek-ejek Nabi Nuh buet droe geuh, rupanya dibuktikan lé ureuëng deungon perbuatan. Hanseb ngon ejekan, beudôh ngon buet. Ibeudôh ramé-ramé, meujak toh ék tilang bot Nabi Nuh. Jak toh ék ramé-ramé. Peugét pengumuman lom. Pengumuman WC umum dibuka. WC umum. Jak toh ék ureuëng lam bot Nabi Nuh, meureutoh-reutoh, meuribée ureuëng jak uroe malam jak toh ék, peunoh ék lam bot Nabi Nuh. Ubé raya bot ék mandum di dalam. Ureuëng-ureuëng buta geukheun lé ureuëng buta, itanyong lé ureuëng bak ureuëng buta, "Droeneuh hana neujak?" Geuseuôt, "Hawa-hawa cit, tapi hana kutuho jak." Tanyong lé ureuëng teubleuet, "Mam, nyoe kamoe ba neujak?" "Jeuet kujak." Icok ureuëng-ureuëng buta iba keunan. Rupanya di ureuëng buta teutrok lam bot geutanyong lé ureuëng buta nyan. Ka trok ka, ka jeuet toh, toh ju. Geusuet ju i luweue geuh. Igét nyan geupike hana ureuëng teuh bak deuh kalon. Padahai geuthat jai ureuëng. Ha, geutoh ju geusuet ju i luweue, ban geuneuk duek geuneuk tinggong, mupok ngon punggong ngon bintéh betra, ngon bok bintéh bot. Teumupok punggong teucrup ju keudeh, bum lam ék. Peunoh ék bak muka. Sira geubeudôh meugeurudah-rudah teuk. Puh. Puh. Keueung. Campli hana céh. Puh. Phét bacut ôn ubi that. Dudoe geurahôb-rahôb muka. Teugeurahôb geusampôh mata. Pép-pép geukheun. Nyang beureukan ék punggong lam punggong. Nyoe kali nyoe keumbali ék punggong lam mata. Ah lheueh geurahôb-rahôb, sab geusampôh-sampôh ban geubleuet, ka teubleuet. Rupanya ka deuh ureuëng, oh, ramé lagak. Ka deuh ureuëng dum. Ureuëng buta ka puléh, nyang capiek reubah ka puléh geuh nyan. Meuwoe-woe teuh. Watée woe tanyong lé gob, "Hai, nyang ka timang that ka neujak, ka puléh ku. Pat meuteumé ubat, lam bot sinoe. Puta keu ubat, ék." Seuôt ureuëng bék mayang, geuseuôt lé ureuëng capiek, nyoe lôn-lôn ka puléh. Geuseuôt lé ureuëng supak, lôn-lôn ka puléh. Biet mandum, mandum ka meungaku kah. Meunyoe meunan ék lam bot Nabi Nuh jeuet keu ubat. Beudôh, jak teuh ramé-ramé, ka jak cok ék teuma. Ka peugét peungumuman lom. Uroe nyan peungumuman, WC umum dibuka. Nyoe ka balek, peungumuman, rumah sakét umum dibuka. Jak ramé-ramé jak angkot ék, puwoe ék. Saboh-saboh umpang sapo. Pitée lé gob, "Puta nyan, ubat, ubat, ék." Na nyang ka teulat trok. Watée ka teulat trok, gobnyan nyang ka hana lé ka pép-pép. Geukheun. Lagée-lagée nyoe. Model-model nyoe dum. Tena keudroe tuwoe keu gob. Mbék ôk hai keubah. Ndak meudeh hana keubah ék kreueh, ék cirek hai keubah. Geukheun lé ngon sidroe teuk, adak tampép-pép, hana lé barang. Man kiban cara man, peue kiban cara, tacungke, talalungki. Soe sidroe teuk, adak tacungke pih habéh teubiet. Man kiban cit, jak angkot ié tarah. Peue angkot teuk ié ramé-ramé, rah, rah, uet, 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 uet. Rupanya cok ija lap. Pasoe lam kaca. Na nyang peugah, "Ilôn saboh kaca mantong." Keu mak ku batok ka 3 minggu hana glah-glah. Puwoe rumoh, trok rumoh, jieb di ureuëng. Nyoe lah teugar. Meukilat betra Nabi Nuh dudoe iut uroe malam lé ureuëng. Seucara akai ngon logika hana mungken gleh ék nyang na lam bot Nabi Nuh. Rupanya watée ka gleh mandum Allah geupeurintah, "Nuh, ék lam kapai. Pakat ureuëng-ureuëng meuiman ék lam kapai. Donya lôn keumeuk peulam." Dalam riwayat, Nabi Nuh 100 thon geudakwah, 100 droe ureuëng meuiman. 10 thon sidroe ureuëng meuiman. 50 droe ureuëng agam, 50 droe ureuëng inong. Teumasok peurumoh-peurumoh droe geuh ngon aneuëk droe geuh han meuiman. Masya Allah, Nabi geutanyoe 23 thon geudakwah Nabi tanyoe. Teumbus dakwah Nabi dari Arab trok u Tanoh Mirah. Padahai Nabi hantom geujak u Tanoh Mirah. Tapi ipatéh lé ureuëng keu Nabi sampai malam nyoe ipeugét maulud Nabi. Rupanya hebat that Nabi tanyoe. Nabi Nuh teungku, aneuëk ngon peurumoh droe geuh han meuiman. Geuyue ék ureuëng mandum ék lam betra donya geumeuk peulam lé Allah. Soe nyang meuiman keu Allah dan Rasul ék lam betra. Rupanya watée ka abéh ék ureuëng geujak, geujak tanyong lé Nabi Nuh bak ureuëng-ureuëng agam. Ureuëng agam ka abéh mandum, geuseuôt lé ureuëng agam, "Ka, ka, ka. Ilée man na ék?" "Nyoe ho ngon sidin dua. Sidon ho jak. Umpak ngon idola. Iraman hoi. Umpak ngon imae. Ilam Syah na ék. Umpak ngon si Ali." Rupanya ka abéh geutanyong mandum, geutanyong, "Aneuëk lôn na ék si Kanaan?" Aneuëk Nabi Nuh beunama Kanaan nyang agam. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Kamoe pakat na, tapi keudeh ijak. Hana item jak keunoe." Brum ie mata Nabi Nuh. Geubeudôh geutanyong bak ureuëng inong, "Ureuëng inong ka abéh mandum?" "Ka." "Kak Ti na geuék?" "Umpak ngon Fatimah. Sini na ék, sini nang Bang Din. Na umpak ngon Nabon." "Kak Bunsu peurumoh Bang Leman?" "Na." Abéh geutanyong ureuëng inong mandum, geutanyong, "Peurumoh lôn na ék?" Geuseuôt lé ureuëng inong, "Kamoe pakat na, tapi keudeh geujak ngon si Kanaan." Brum ie mata Nabi Nuh. Geubeudôh Nabi Nuh geudong bak bot meugeuhôi teuh aneuëk geuh. Ya! Itu na. Kering-kering. Takot itu nonton. Ya bunayya. Wahai aneuëk lôn, irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Na beuhi beudôh bulée keuh? Kadang meubulée tan pui beudôh. Hai teun, meukreng-kreng thon. Buka. Ya bunayya, hai aneuëk lôn, irkab ma'ana, keunoe ék sajan lôn. Wala takun ma'al kafirin, gata bék sajan ureuëng kafé aneuëk. Eu aneuëk, eu, bak até jantong, jak sajan lôn ék lam betra, bék lé tadong ngon ureuëng gampông tan jituri Allah Ta'ala. Wahai anakku, keunoe jak. Seuôt lé aneuëk Nabi Nuh di lam kawan ini. Ayah! Neujak aju droeneuh. Lôn keumeue ék ateueh bukét. Aneuëk bukét-bukét lham. Han ayah. Lôn ék ateueh gunong. Gunong-gunong lham aneuëk. Han ayah. Kuék ateueh bak kayée. Bak kayée lham aneuëk. Han ayah. Keunoe aneuëk. Keunoe ayah. Teunyata teugeue Nabi Nuh, ipakat Nabi Nuh keudeh. Brum ru ie mata Nabi Nuh, geukheun lé Nabi Nuh, "Wahai anakku, dulu kita hidup bersama, kau kutimang, kau kupuja, kau kumanja. Ayah begitu cinta kepadamu, Nak. Tapi hari ini apa yang terjadi? Kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Ayah ke kanan, engkau ke kiri, Nak. Kita tidak akan mungkin bersatu kembali. Ini pertemuan terakhir kita, wahai anakku. Di dunia pertemuan kita terakhir, sampai di akhirat kita tidak akan berjumpa lagi. Aneuk eu, ka han kameuiman, aneuk eu, noe lôn ngon gata, aneuk meutuah. Selamat tinggai, aneuk. Selamat tinggai. Selamat tinggal, anakku. Oh noe pertemuan tanyoe. Weueh that até Nabi Nuh. Geubalek keue Nabi Nuh meugeuhôi teuk peurumoh geuh. Adinda, mari bersama kakanda. Kita naik ke dalam betra, kita arungi air bahnya dunia. Rupanya geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh. Meunyoe bahasa geutanyoe, bahasa geutanyoe. Meunyoe bahasa tanyoe, nyoe lakée meu'ah bahasa tanyoe. Bang Noh. Hai bahasa tanyoe, bèk teuka peugah lôn jak peugah keu Nabi Bang Noh, ka viral lom kèe, siap viral kèe. Tadeungoe pih. Tadeungoe teuk gob komen, lé pupui komen. Itu keu nyang keu Nabi kheun Bang Noh. Kah bangai ka deungoe. Meunyoe bahasa tanyoe lôn peugah. Geukheun bak Nabi Noh, "Neujak ju droeneuh, lôn keuneuk sajan Kanaan. Lôn keumeung ék ateueh gunong, gunong-gunong lham. Han. Lôn ék ateueh bukét, bukét lham. Lôn ék ateueh bak kayèe, bak kayèe lham. Han." Brum ie mata Nabi Noh. Rupanya geukheun lé Nabi Noh, "Wahai adindaku yang tercinta, dulu kita hidup dalam sebuah payung rumah tangga. Suka dan duka kita bagi bersama. Sepiring kita makan berdua, sebantal kita tidur bersama, terkadang bantal-bantalnya kita pindahkan. Tapi apa yang terjadi hari ini? Kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Aku ke kanan, engkau ke kiri. Oh my darling, goodbye." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Noh, "Göt, göt, panyang iku, geulungku panyang mata." Sehingga lham aneuk Nabi Noh ngon peurumoh Nabi Noh dalam ie raya. Meunyoe meunan, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu daripada api neraka. Mangat that tajaga aneuk gob bak tajaga aneuk droe. Mangat that tajaga peurumoh gob ngon tajaga peurumoh droe. Mangat that tajaga ayam manok potong nyang na 5000 boh ngon tajaga aneuk saboh. Payah that bak tajaga. Ilôn kok weueh lôn malam nyoe lôn kalon na ureueng tuha dua goe meuteumeung piala. Artinya, neudeungoe ilèe. Nyang weueh lôn na neuteupeue, artinya ban dua goe, ban dua boh aneuk geuh nyan jiteumeung cok juara. Cukup bangga kan? Cukup bangga kan? Aneuk-aneuk geuh nyan ban dua boh na lam dayah, ban dua boh icok juara lé aneuk geuh nyan dua goe. Yah, nyan bangga jeuet keu yah teuh piala beuna. Beutingat neuh keu gurèe. Oh, neuh droeneuh dua boh piala, neujok keu teungku saboh. Gara-gara teungku, gara-gara pimpinan dayah, geupeurunoe aneuk geuh nyan, kok carông aneuk geuh nyan. Pimpinan dayah meuthon buet geuh nyan simalam, dua boh piala. Nyan lôn weueh ku. Rahom neuneuk khem. Nyan payah that teungku bak tajaga. Maka uroe nyoe ci neukalon teuh aneuk-aneuk tanyoe ka mulai karam cit, lham cit. Peue ta lham jih kon karam lam ie, tapi karam iman. Peurumoh tanyoe karam iman. Ci neueu contoh karam tanyoe uroe nyoe. Ai, icot iju, masjid nyang pat blah rat noe, lapangan blah rat deh. Seupôt imeu'en bola aneuk miet tanyoe bak lapangan. Meujan-jan poh 6 seupôt hana ipiôh lom. Watèe ibang di masjid, ibang di meulasah. Hayya 'alas shalah. Tabeudôh tadong bak pintoe meuseujid. Tahôi aneuk bak lapangan bola, "Aneuk, oh! Ayah bak pintoe meuseujid." Iseuôt lé aneuk bak lapangan bola, "Ayah, lôn bak gon bola." "Keunoe aneuk." "Keunoe ayah." "Han kajak keunoe teulah aneuk." "Han jak keunoe teulah ayah. Final. Uroe nyoe tanyoe lawan Paya Bieng." Meusi contoh. Berarti lah awak Paya Bieng kai preh droe kulom. Tanyoe lawan Bireuen, tanyoe lawan Cot Bada, ya. Tapakat jih meuseujid, jih mantong lam lapangan bola. Andai kata saboh-saboh gampông na ureuëng 300 boh KK, 300 boh. Geubeudôh 300 nyan ban 300 geujak u meuseujid, 300 droe ureuëng ka na u meuseujid. Sira geujak lakoe geuba peurumoh, geukheun bak peurumoh, "Bujak tajak u meuseujid," geumat bak jaroe peurumoh. Sama deungon 300 droe ureuëng meunyoe ban 300 boh KK geupakat peurumoh, 600 droe ureuëng ka na u meuseujid. Geupakat aneuk saboh mantong lam rumoh bék geuba mandum, sidroe geuba aneuk. Sama deungon saboh rumoh lhée droe geujak u meuseujid, 3 kali 3, 900 droe ureuëng na u meuseujid, han lôt meuseujid. Tapi teunyata tapareksa lam gampông kon 900 lam meuseujid, 9 droe geulam meuseujid. Nyan cit lhée geulam meuseujid. Meuseujid tanyoe nyang na di Cot Iju, meunyoe na watée mugreb, meutamah ngon ureuëng ipiôh-piôh lewat bak jalan. Meunyoe suboh lagée haba nyan, meuseujid tatamah laju-laju, sapanyang laju ureuëng lagée haba nyan. Meutamah sab maju laju-laju, ukeue jak sab keudeh ka bak binéh mimbar ureuëng tinggai. Meunan cit lam gampông neuupaya. Tapakat peurumoh teuh. Watée seupôt iazan di meulasah. Hayya 'alal falah. Meunyoe taazan lagée nyan, teuh ureuëng jak keu trok peudada kalau habéh. Ha. Ya kan? Nyang ban di Aceh ureuëng azan, that panyang-panyang nafah. Ya Arab pane panyang ya azan. Ya Arab meugot ta ya azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureuëng han lam meuseujid. Ya Aceh. Hayya 'alal falah. Meunyoe keunoe ureuëng panyang tu, cukôp panyang. Uma kok lagak. Kurang 30 minét azan mantong. Teuta ureuëng sot tapi. Tiga ya Arab meulagak ata ya azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureuëng han lôt meuseujid. Buka, itanyoe lé azan, tabeudôh tadong bak pintoe meulasah, tahé peurumoh, "Peurumoh, oh! Lôn bak pintoe meulasah." Geuseuôt lé peurumoh, "Lôn bak geureupôh iték." Aneuk iték dua aneuk teuk hana iwoe. Aléh keucok lé ceurapée. Rak-rak uroe takheun teupok teungoh beucok keu gata-gata. Ilôn pih geuthat that treb ka hawa kuota 2023. Meunyoe meunan ka ilée, nyang peureulée peugah kon keu Nabi Nuh. Watée banjir nyan raya that banjir ngop, rupanya Ka'bah geucok geupinah lé Allah, geupinah Ka'bah. Sehingga dudoe di masa Nabi Allah Ibrahim. Neukheun lé Allah keulayi bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, bangun Ka'bah keulayi." Beudôh jak peugöt Ka'bah keulayi. Rupanya geukheun lé Nabi Ibrahim, "Pat lôn peugöt ya Allah, bak dasar droe, bak pondasi droe. Hana lôn tupat ya Allah, pakat Ismail, Ismail jak. Hana lôn tupat ya Allah, ci kalon u langét." U langét kalon, geukalon lah u langét lé Nabi Ibrahim. Deuh lah awan hitam meutumpôk. Seutôt awan nyan. Maka awan nyan ijak, awan bacut-bacut geuseutôt lé Nabi Ibrahim. Akhirnya trok bak pondasi Ka'bah, jibeudôh cahaya. Maka hinan lah geubangun keulayi Ka'bah lé Nabi Ibrahim. Bangun, bangun, bangun Ka'bah. Teungoh geususun-susun Ka'bah, geuék manyang. Rupanya na batée sineuk. Kareuna han trok lé ka manyang, geucok batée nyan geupeuduek, geuék Nabi Ibrahim ateueh batée nyan. Watée geugilhô batée nyan, ilôb gaki Nabi Ibrahim lam batée nyan. Sab leumiek batée, maka batée nyan geuboh nan makam Ibrahim. Mak geutanyoe, ayah geutanyoe, watée tapeugah makam geupike kuburan. Padahai makam kama berdiri, makam tempat berdiri, bak geudong Nabi Allah Ibrahim. Rupanya geucok batée laén lé malaikat. Geupeugah lé Allah Taala, "Ibrahim." Malaikat, "Keupeue aneuk, ya Allah, dan Tang hi aneuk Palestina ka aneuk nyan." Oh, mak. Neucok tiga aneuk nyoe. Ubena ureuëng mandum nonton aneuk droeneuh hana soe nonton lôn. Keunoe ka eu kah lom na aneuk, peue buet keunan ka eu. Peue ka eu aneuk miet ubeuet kah treb mantong, ka beuet lé beumalem. Ka. Keunoe eu ka. Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, na lôn ya Allah. Tacok aneuk batée sineuk nyang na lam syeuruga, tajok ubak Ibrahim, tayue peuduek bak sagoe Ka'bah." Geucok lah batée nyan lé nabi, lé malaikat, geujak peuduek bak sagoe Ka'bah, geujok bak Ibrahim, geuyue peuduek bak sagoe Ka'bah. Batée nyan geuboh nan Hajar, aneuk inong Hajar Aswad, agam na ikheun Hajar Jahannam. Hajar Aswad. Hajar batu aswadun bersangatan hitam, ya kan? Ha. Ha? Oh, hitam kling. Nyang keujeuet ibadat geutanyoe meunyangkot ngon batée. Nyang keujeuet udeb tanyoe meusangkot ngon batée. Sini udeb tanyoe meusangkot ngon batée. Mak tanyoe jameun watée lheueh geupeulahé tanyoe nyan retak-retak neudara nyoe hana peue tapeugah, hana teuingat. Watée jameun uroe jih ureuëng inong asai meulahirkan, meunan meulahirkan, geucok batée teungku ubé boh u teupuliek. Geutot batée nyan. Teududoe ka meunyum peusam-peusam bacut batée nyan geubalot ngon ija. Geubalot ngon ôn lawah. Geubalot ngon ija meupadum lapéh dudoe geucok geupeuduek bak pruet. Nya, nyoe jameun uroe jih. Nya, geuboh nan ureuëng madeueng. Nya, geupeuduek batée bak pruet nyoe mi kan? Bék ka seuôt kah, kah gohlom. Ureuëng inong awai. Uroe nyoe hana lé ata nyan kareuna kana gosok listrik. Tinggai culok cok bak bintéh, su'um, teuka jih ka su'um, meutat, maté keudroe otomatis. Nah, meunyoe hai tem maté gosok, ya maté ureuëng theun lah. Batée, sineuk, nyang peurtama ban lahé tanyoe geucok batée geupeuduek bak pruet. Bak pruet mak teuh, kon bak pruet tanyoe, meunyoe bak pruet tanyoe keumah teuh. Tabeudôh tajak bak dapu. Rupanya bak dapu jameun na batée lhée neuk. Geupeuduek batée lhée neuk, siap, lhée neuk batée geupeuduek beulangong, geupeuduek kanot. Nyan batée nyan geuboh nan batée seulungkée. Nyan, meunyan karah na ka teupeue lé ka. Batée seulung, ureuëng inong, ureuëng agam, bahasa Indonesia. Seulungku ju. Ka, maka batée cit. Alèh nyan lheueh geupeuduek bu beuna kuah, tapajoh bu beuna kuah. Artinya kuah nyan harus diproses beuna asam. Ya, meunyoe meunan asam nyan geupéh ngon batée cit. Uroe nyoe kan na batée, batée mupéh. Nyan, mungken uroe nyoe nyan nyang ka rhah na itu'oh lé aneuk miet. Jinoe ka na blender. Uroe nyoe tinggai cok campli, cok boh tomat, plung meuju keunan, teugan blender, brum, tinggai takheun nyang meunyoe hana céh, kupeucéh kah. Uroe jih awai batée mupéh. Ha, batée mupéh siap, geupéh, geutulak lé ukeue, asam ukeue mandum. Jih hana jeuet pakai iga trét. Geukot asam, puak u likot, ho kajak keunoe ukeue. Teukeunong boh asam tunti lagée tajak jalan becek meugunoe meusiriek keudeh lé. Teukeunong boh tomat hana tu'oh peugét, makin tasintop ipoh laén. Teukeunong lada keurutam, keurutum, keurutam, keurutum lagée moto giling, ipéh beskot nyan. Jameun. Kali nyan siap geukuet nyan pum lam beulangong. Ha, wai. Uroe jih kon geuramah santan lom, siap geuramah santan, ureueng inong ramah santan. Ya, nyang keujeuet kamoe agam sabe-sabe pajoh ié rhah jaroe peurumoh. Nyang gura peurumoh kon ukée geuh ka teusuet ukot luwat teuh. Alah, bék taingat-ingat ata nyan. Ha, ukée geuh ceumeukam igob bak aki geuh nyan bak jaroe. Geuramah, siap geuramah santan geucok, siap geugeulawa keudeh. Keureumeun geuramah lé lom. Teungoh geuramah-geuramah ka gatai ulée. Gayong ié bak jaroe wie, ramah santan jaroe uneuen, gatai ulée, geubeuet siap geugaru. Bak geugaru ulée rupanya santan itreun rirak singkée brum lam beulangong. Soe keuneuk pinah? Beudôh kamoe agam pajoh. Peugah lom bak gob, peurumoh lôn magun payah talieh singkée, kiban han talieh ié singkée kali tapajoh. Maka jameun ci neukalon na batée geuboh nan batée mupéh. Ha, uroe nyoe ka di, karena kecanggihan zaman, barokon ngon dapu nyan, uroe nyoe ka na kompor gas, pam, bum, hu. Ya, ka batée. Alheuh nyan tanyoe peureulée beutajam sikin, beutajam parang, beutajam cangkôi, beuna batée meuasah, batée. Ci neueu nyoe meuhubungan ngon batée mandum. Tapeugét rumoh, uroe nyoe ngak kong rumoh beuna batu cit, batu ba. Hubungi Imum Syik Cot Ijo. Hai peureulée bata keu makanya tu ya. Ya kan? Oh, beuna ngak kong pondasi, beuna lom batée koral. Ngak kong bintéh, beuna kerikil dan sebagainya. Batée cit, ci neueu batée mandum. Kamoe agam ngak meuhi PD bacut. Na incin, bak incin pih na batée. Na batée giok, batée solar, ya, giok solar, teuh geutumbok u peurumoh iteubiet pertama. Batée. Alheuh nyan na ureuëng geutreun lam krueng buet gobnyan geujak kut batée. Uroe geukut batée, malam geuduek bak keudè kupi geupéh batée. Puam, ék nam, ék lhée, ék kah, ék kée, ék ma kah, ék ma kée. Pluk maté geuh bak geupéh-péh batée, rupanya jak geutamong lam kubu, bak ulée sineuk, bak gaki sineuk pih na ba, ineuk iteutôt lom lé batée. Watée ibadat geujak bak Ka'bah pih na batée, batée Hajar As. Watée beurangkat u akhirat, teunyata meunyoe maté gobnyan lam ibadat, meureumpok ngon batée Hajar Aswad dalam syuru. Meunyoe tamong nuraka, lam nuraka, asoe nuraka, waquduhan nasu wal hijarah, asoe nuraka pih manusia ngon aneuëk ba, teunyata hana putôh hubungan geutanyoe ngon batée. Ka, rupanya lheueh geupeuduek Hajar Aswad, Allah geukheun bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tadong lé gata bak sagoe Ka'bah. Tahôi lé gata ubena manusia nyang na lam donya nyoe tayue jak keunoe tayue tawaf." Geuyue jak tawaf. Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, adak pih lôn hôi hana mungken deuh ideungoe, ya Allah. Awaknyan jiôh ideh di Blang Rambong, ya Allah. Awaknyan jiôh di Tanoh Mirah, awaknyan di Paya Udeueng, di Paya Meuneng, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, han deuh ideungoe, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugas gata hôi, tugas lôn peudeungoe." Maka bak watée nyan geudong Nabi Ibrahim, ubena nan manusia lam donya teuhafal pada Nabi Ibrahim. Watée nyan geudong geuhôi teuh mandum lé Nabi Ibrahim, meusi meugeuhôi meunoe, contoh, Abdullah, nyoe ubena Abdullah lam donya. Rusli, Nurdin, mandum geuhôi keunoe, keunoe. Geuyue hôi lé Allah dua droe. Nyang peurtama, ureuëng nyang ka udeb. Nyang keudua, ureuëng nyang galom udeb. Nyang peurtama, ureuëng nyang ka udeb lagée tanyoe. Nyang keudua, geuyue hôi ureuëng nyang galom udeb. Soe nyang galom udeb? Nyang mantong lam rahim mak. Mantong lam sulbiyah nyang geuyue hôi. Artinya, ureuëng nyang ka maté hana geuyue hôi lé. Maka geuhôi. Watée geuhôi nyan iseuôt, soe tukang seuôt? Nyawöng geutanyoe seuôt. Ban geuhôi pulan bin pulen, iseuôt lé nyawöng, "Labbaik, labbaik." Maka ureuëng teugeujak u Tanoh Suci geukheun ata nyan, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. La syarika laka labbaik." Ya, labbaik. Kami penuhi, ya Allah, panggilan-Mu. Rupanya hadirin yang berbahagia, watée geuhôi Nabi Ibrahim geuseuôt lé ureuëng labbaik. Meunyoe basa tanyoe, "U." Nyang meunurot geu u. Na ureuëng tangga bang ka laén lom tu, cina cit lom. Iék sang nyoe, apui iék keudroe. Ka hana nyaman lé. Efek nyang cit, efek bubut. Satu. Ka habéh. Ka rupanya mi, nya na ureuëng geuseuôt, "Oh," meunyoe basa tanyoe, "Labbaik," sigoe, maka sigoe geujak u tanoh su. Na ureuëng dua goe geuseuôt, meunyoe basa tanyoe, "Oh, oh," dua goe geujak. Na ureuëng lhée goe geuseuôt, lhée goe geujak. Maka na ureuëng nyang tujoh goe geuseuôt, tujoh goe geujak. Ilôn nyang meupikeran, lôn kon lagée Abu Paya Pasi nyang kiban cara geuseuôt. Sabe-sabe geujak geuh nyan. Sabe-sabe geuwoe haji geujak, umrah geuwoe lé geujak lé. Nyan sang geuh nyan lagée ureuëng Samadiyah ju geuseuôt, empat, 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 sabe-sabe geujak geuh nyan. Na ureuëng rupanya watée geuhôi hana seuôt-seuôt. Maka hana geuteumeung jak, kaya, cukôp kaya, hana meuteumeung, hana meuteumeung jak. Tapi nyang aneh, óh lheueh geutreun Nabi Ibrahim, meunan geutreun Nabi Ibrahim, ibeudôh Iblih. Idong Iblih bak sagoe Ka'bah jih pih hôi. Pulan ben pulen geuseuôt lé ureuëng, oh, na ureuëng seuôt. Oh, cuda, oh, kak, oh, geuseuôt. Rupanya ureuëng nyang ihôi lé Iblih nyan pih meureumpok jak u tanoh su, gobnyan meuteumeung jak u tanoh suci. Maka ureuëng jak u tanoh suci na panggilan Allah, na panggilan Nabi, na panggilan Iblih. Nyang panggilan Allah nyoe keuh geuboh nan haji mabrur. Pat tanda haji mabrur? Watée geuwoe idéh meutamah taat, meutamah saleh, barakon kriet, putôh ubena bulée kriet. Nyoe hana lé kriet. Barakon nyoe basa tanyoe hana tupi bak ulée, nyoe ka na tupi. Barakon hantom ija krông, nyoe ka meuija krông. Ka seuring bak majeulis taklim, nyan tanda haji mabrur. Tapi na panggilan Iblih teungku. Maka geujak keudéh panggilan Iblih. Ci neueu na lakée meuáh contoh ureuëng inong kadang troh keudéh. Rupanya u tanoh suci geujak cit. Bandum na jai artis-artis jak u tanoh suci nyoe kan. Artis tapi watée iwoe idéh puta perubahan. Hana sapeue pih. Teutroh keudéh meuhalangan, paih troh u tanoh suci paih halangan, mong blaih uroe halangan. Igob itawaf, igob isa'i, gobnyan geuéh lam hotel keudroe. Abéh halangan meusambong ka ciret. Mong blaih uroe ciret. Geuwoe ka keudéh igob ipuwoe pahala, ipuwoe nyoe, gobnyan geupuwoe pampers. Meunan troh keunoe tatanyong bak gobnyan kiban hajah, alhamdulillah. Cukôp mangat-mangat makanan Arab, makanan empeuen geujak peugah bak nyoe. Hajah, hajah, teuta-eu kacamata, ubé-bé kaca pion Honda siblah-blah. Bak babah, bak igoe keunong kawat lom, pakai kawat gigi. Yum kawat nyan 15 juta. Igob 15 juta ipageue lampôh ngon kawat, igob nyang geupageue babah. Bèk itamong manok. Tapi ternyata ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, ubena manok pluk u dalam mandum itamong. Silop-silop tinggi keunong, kon hanjeuet silop tinggi, nyang beugeujak silop tinggi keunong i luweue legging lom. Hajah. Teugeujak meunan hanjeuet meugeuntot, teugeutôh hai teubiet geuntot. Nyoe nyang panggilan-panggilan Iblih lagée nyoe cukôp yo teuh. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, nyoe Ka'bah nyoe jibeudôh cahaya teumbus u laôt droeneuh. Ka saboh. Nyang keudua, na teumpat, neu donya hina geupeumulia teumpat di Tuhan. Selain daripada Ka'bah, teumpat nyang paleng mulia masjid. Al-Masjid Baitullah, masjid juga rumah Allah. Maka masjid mulia. Mulia gampông tanyoe na masjid. Maka meusti cahya teumbôs u langét. Na ureuëng kheun, "Hai Teungku, keupeue raya-raya that peugöt meuseujid?" Hanjeuet kheun keupeue raya-raya that peugöt meuseujid. Meunyoe bék raya tapeugöt meuseujid, peue ta cit taneuk peugöt unoe beuraya, lapangan bola, stadion, teumpat futsal tapeugöt. Peugöt meuseujid beuraya, karena dalam meuseujid nyan na dua boh makhluk Tuhan nyang hana teubiet-teubiet lam meuseujid. Nyang peurtama jin Islam, nyang keudua nyan lam meuseujid sabe na. Maka lam meuseujid na malaikat. Dalam meuseujid na jin. Geuseuôt lé ureuëng ék na jin lam meuseujid, meumeuseujid jin pih na. Sama langan na meuseujid jin di Arab, ikeue Masjidil Haram nyan na meuseujid jin lom. Na jin jameun itamong Islam, ipeugöt meuseujid bak Nabi, geuboh teunan meuseujid jin. Ya, malah na nyang luar biasa, na jin peugöt meuseujid lom. Masa Nabi Sulaiman ibeudôh jin-jin, ilôb lam laôt, ijak kuet batée mandum ipeugöt meuseujid geuyue Nabi Sulaiman. Jin awai, icok batée lam laôt ipeugöt meuseujid. Jin lawét nyoe icok batée meuseujid ipeugöt rumoh ma jih. Eunteuk tapeugah meunan muphom keu panitia kon, lôn panitia meuseujid. Uroe nyoe lagée abah nyan teken kamoe panitia 100 juta, teutrok 70, 30 ho, ibagi-bagi lé jin lempap nyan. Tapeugah nyan tantang ka tapeugah keu gob, padahai cit nyoe gob nyang pajoh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka, meunyoe meunan lam meuseujid na jin, nyang keujeuet ureuëng na meupaké teutrok lam meuseujid, teungeut ureuëng lam meuseujid, uroe Jumat na ureuëng han teungeut di rumoh teutrok meuseujid teungeut. Ikeue lam geuduek nyang tapike tantang khusyuk that geuhnyan, rupanya meugroe-groe. I teungku nyang pidato meuapui-apui geuhnyan, meu-ie geuhnyan, gob meuapui geuhnyan, meu-ie, meurijoh-rijoh ju ie teubiet. Abéh khutubah tiga, beudôh seumayang, tatanyong peue ta khutubah bunoe, meusikrek na khutubah. Geujak éh meuseujid. Ya, neukalon. Na ureuëng nyang aneh lom, gob ibaca khutubah geuhnyan gadoh gasa-gasa incin bak tapak aki keudroe. Teuh geuteubiet itam tapak. Na, ya kan? Na kan? Na nyang peungalaman lam kawan. Maka dalam masjid na jin, ka, dan na malaikat. Maka masjid teumbôs cahya ban tujoh lapéh langét nyang na deuh kalon padum boh ka? Dua, Ka'bah ngon masjid. Nyang keulhée, teumpat nyang ibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran lam rumoh nyan, atau ureuëng nyang baca kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Man tamita teuk rumoh nyan, pat tamita lom. Payah ka. Meunyoe meunan uroe nyoe nyang na di Aceh, nyang keuh kan dapu hai mi. Droeneuh meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh awak nyan seuôt. Dapu. Dayah. Jameun di Aceh rata ureuëng baca Quran. Di meuseujid Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Ya rata jameun bak meuseujid. Uroe nyoe pat takueb lom nyang keu dayah nyan tinggai. Di dayah na baca Yasin kan? Baca. Keu jeuet laba aneuk-aneuk teuh na baca Yasin. Jiwoe kadang-kadang malam-malam sigoe-goe geuteulepon lé ayah di gampông. Telepon lé mak di gampông, "Assalamualaikum." I blang blah deh glah 8 barô jeuet pakai HP, i blang blah deh. Glah 8 barô jeuet pakai HP. Telepon, "Assalamualaikum, gurée." "Waalaikumsalam." Aneuk geuglah 6 barô. Neupeugah sigoe bak sinyak lôn, neutulông yue woe sigoe. Ilôn pulen gampông, aneuk lôn Teungku. Ayah brat sakét, ka sigoe minggu hana leupah makanan. Teungku peugah sigoe neuyue woe. Gét, gét. Pengumuman Teungku Pulan bin Pulen harab keu posko ilée siat. Droeneuh amanah ayah, amanah mak droeneuh malam nyoe, droeneuh payah woe. Ibeudôh aneuk tanyoe meunyoe na bak dayah seunang até teugeulom pulang misa malanga. Ibeudôh teungoh malam, ai mi meutuwah ilakée idin icok kitab, ipasoe lam geutah. Iseutôp moto hana péng, iék ju moto, ikheun bak moto rayeuk, "Bang, ho langsa meusi keudeh gét kamoe." Iék ju keudeh u dalam, itanyong lé keunet, "Mang teuh ongkoh dek?" "Padum bang langsa?" "70 dek." "Oh ma nyang na péng 50 bang." Uma hanjeuet nyoe dek, hai bang, meunyoe hana hanjeuet bang, lôn peugala kitab keudroe. Nyoe pat kitab lôn peugala, lôn keumeung woe ayah lôn sakét. Bak bangku tempe jeuet dek, bak bak ban jeuet tempe. Pokok jih trok kuwoe. Lôn peugala kitab nyoe pat keudroe. Icok kitab milop teuk lé keunet. He, ilop-lop, ikheun lé keunet, hana gamba geuh dek. Pane gamba lam kitab di keunet lempam nyan pih. Ibeudôh aneuk teungoh malam iwoe. Troh u rumoh, ban troh u rumoh, itok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Geubeudôh mak, "Waalaikumsalam." Buka pintoe lé mak. Ibeudôh aneuk iteugom bak jaroe mak, icom. Iteugom bak miang ma, icom. Icom bak dhoe mak. Leupie dada mak lagée meuculok lam kulkas keudeh. Mangat até, itanyong lé aneuk, "Ayah ho mak?" "Ayah i dalam aneuk meutuwah. Ka sigoe minggu hana leupah bu ayah." Tamong dalam ayah, mata ka meumandang meunan. "Assalamualaikum ayah." Rupanya icom bak dhoe ayah. Itueng ie seumayang, teungku, lam seupôt nyan laju ngon lilén di rumoh. Meulampu hana. Tapi karena ka biasa jih bak dayah. Yasin, ipet mata hana payah eu lé, "Wal Qur'anil Hakimi innaka laminal mursalin." Trok bak, "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Ieu bak ayah ka laén, mata ka meumandang, dada ka meugeulumbang. Tanda-tanda keuneuk woe bak Allah. Ipeuratéb, "La ilaha illallah." Atau paleng kureueng, "Allah." Geuseuôt lé yah, rupanya game over. Meuninggai. Is dead. Tahu is dead? Is dead. Duduk di keudè makan kerepet, mati lampu teumamus karet-karet. Bahasa Inggris. Seunang até. Masya Allah. Iwoe aneuk di Samalanga. Ipuwoe syeuruga. Igob iwoe aneuk i Samalanga, ipuwoe adé ka na. Ibeudôh aneuk ijak u masjid ka suboh, iazan di masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Trok Teungku Imum. Abéh iazan geutanyong lé Teungku Imum, "Ka trok kawoe nyak?" Ya, pajan kawoe? Bunoe, poh 3 malam trok. Kiban keuadaan ayah? Teungku Imum, ayah ka geutinggai geutanyoe. Pajan aneuk? Saat nyoe lam 4.30. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Beudôh aneuk dong Teungku Imum, idong aneuk nyan lom Teungku Imum. Abéh lheueh meuratéb beungoh geubeudôh Teungku Imum geucok kayée geupéh tambo. Hai tambo ureuëng maté kan treb. Meunyoe hana treb, ipike lé ureuëng gotong royong. Panyang jih tambo ureuëng maté. Hai pokok jih lom deungoe piôh hék siat. Ngon dakwah ka hana piôh-piôh hék jih, ka hana reklame bak TV, nyoe na reklame, "Minumlah La Segar." Ka jieb La Segar, ka piôh siat. Lagée pura-pura dakwah. Bak dayah yue dakwah, iroe ku meunyoe kuteupeue bak dayah meukutem. Iroe ku meuramah jadwal, padahai empat malam jih baliek bak Teungku Sulaiman inan. Nyoe jadwal Teungku Nawi jok, ubah neujak ju bang, nyan leupah lôn toe-toe that. Bèk hana jiôh bang, nyan meuteutée kujak empat bak Teungku Sulaiman, empat inoe that meuramah roe ku. Arak hana kuteupeue peugah lé, ya tak woe keu dia. Bukai lé. Hana eu bahagia teuh karena aneuk. Ya, beungoh geupeugah pengumuman lé Teungku Imum. Pengumuman kepada seluruh masyarakat Blang Rambong. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Teungku Hasan bin Husein ka geuuroh paspor geujak u nanggroe laén. Hai ka meuninggai. Uroe nyoe akan dikebumikan. Nah, meunyoe na aneuk singoh, rupanya aneuk nyan nyang seumanoe, jih seumanoe, jih peugafan, jih treun lam kubu lom, ipreh yah, bismillahi millati wa ala rasulillah. Ipeutreun yah lam kubu, icok tanoh ireugam-reugam lhèe boh reugam. Ibaca minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum atau inna anzalna ibaca, ipruh bak tanoh, ipeuduek bak lipat teuôt, ipeuduek bak keuôt, ipeuduek bak ujong gaki. Geutakhfif azab lé Allah, geupeupuré azab, geupeuringan azab ureueng lam kubu. Nyan kalon aneuk, itelkin lé aneuk lom, masya Allah. Ubena ureueng nyang dong geukalon ateueh aneuk nyan mandum geurô ie mata. Na ureueng inong geumawö geuklik, "Ya Allah, ya Tuhanku, adak ma aneuk lôn beulagèe nyan." Pane jeuet aneuk teuh lagèe nyan nyoe hana tajok bak beuet. Mungken jeuet aneuk keudroe simsalabim abrakadabra plak jok lagèe nyan. Payah tinggai bak dayah ilèe lah meusiploh thon, barô jeuet lagèe nyan keu? Nyan laba meunyoe na aneuk bak dayah. Nyang gura aneuk teuh hana bak dayah. Itanyoe neu, aneuk-aneuk tanyoe lawét nyoe mi, lheueh tabloe Honda. Gak-gak keudeh tabloe Honda, iba bak bengkel ikoh keuneupot. Meutai woe jih karu ureueng saboh gampông. Abéh karu gob bina. Pép-pép ureueng lam gampông. Sa sumuplah meugreb-meugreb. Geukheun lé ureueng hana prem pakai asèe daerah nyan. Beungèh ureueng bina gara-gara aneuk nyoe bai woe malam. Oh, tidin. Preuk jaga amai. Geukheun lé yah, beudôh. Reman gata ka trôi woe. Geubeudôh mai geumeugeutang-geutang bajèe kutang han geuteumeung tu. Geuplueng ju mai keudeh bak pintoe siap, imai ngon mumang poh 3 malam iwoe tintin, tidin, tindin. Geuplueng ju mai geubuka teuk jeundela. Jeundela lawét nyoe piôh bebe pintoe raya. Geukheun bak aneuk, "Ka tamong aju." Itu oleh aneuk, "Tamong aju rot jeundela." Astagfirullahalazim, alah aneuk silap ku aneuk meutuah mumang ku. Itu oleh mumang sang na keunong dua bak. Keumai dua bak ikheun keunong. Iji na keunong meunam sang. Beudôh mak buka pintoe, beudôh mak tamong u dalam. Teuk tamong u dalam, meuimpép-pép di luwa. Ayah ka geuduek bak ulèe teumpat éh, ka geupiep rukok, ka geubalot rukok ôn beu raya. Pép-pép jideh. "Mak!" Teumpat. "Na bu?" "Ka eu inan lam kanon, lam kanon." Ya, meunyoe jameun kanon, nyoe jinoe kayong ma, kan? Ka eu lam kanon, nang kuah-kuah ka tôb beugöt, nyang bèk itamong lom sidom, teuk ka keubah beugöt. Ijak ju bak dapu, plak, ibuka kanon. Bah ibuka kanon ka hana lé bu. "Hai mak, hana lé bu kah?" Geuseuôt lé mai, "Astagfirullahalazim. Oh, ka geupajoh lé ayah, geutanyoe geuwoe bak neuheun." Di ayah di dalam dup, dup, dup até. Teuingat yah, keupeue ipeugah kèe pajoh. Ka ipoh kèe malam nyoe hana lé kèe. Ikèe pih ka meuramah lé peujeuet rot kuwoe malam nyoe dak meukuéh bak neuheun aman ku. Ayah ka geubuka jeundela geudong bak jeundela. Teuingat gata itamong dalam beumeucreut rot jeundela geugrôp. Rupanya yah yo keu jih. Aneuk-aneuk lawét nyoe ka lagèe nyan. Itanyoe yah ka yo keu aneuk uroe nyoe. Ka trok tanda-tanda kiamat nyang khudroi jih yo keu tanyoe. Aneuk raya panyang yah beuteun ureueng. Rupanya ikheun lé aneuk, "I bapak entek pajoh keudroe tuwoe keudroe." Yah hana lé kèe kabeh. Ya Allah, Tuhanku, dak meunan lôn beu Kapolsek, kutelepon Kapolsek. Rupanya icok kanon, puam itôm, puam tiga. Teuingat yah pakai tarek parang. Ibuka jeundela icok kanon, bung, igeulawa u luwa, keunong bak u, tung, puam, rot kanon, tere, re, re, pang. Nyang tere, re, re, pang nyan nan dipeue? Tutôp ipoh laén. Na 5 menit, ikheun lé tutôp bak kanot. Bang kanot. Seuôt lé kanot, "Ya, adik tutôp. Gimana keadaanmu?" Iseuôt lé kanot, "Kecil punggong ku babak u." Ikheun lé kanot, "Gimana keadaanmu, dek tutôp?" "Ikai idong-idong ku teuleup." Aneuk paléng. Nyang muphom lôn keumeung peugah nan teupeue, aneuk hana ileumèe meukanot hamé eu aneuk tanyoe. Peue lom yue baca Yasin? Yue baca Yasin bak aneuk hana beuet. Baca Yasin. Milai ni inong hana yak beuet, ci iklik keudroe. Ayah meulinggai. Ayah, pagi ayah, droeneuh ka neujak. Droeneuh janji neubloe HP keu lôn. Ayah hana jadi lé neubloe Oppo. Cok lé mak ka baca Yasin, bukan pep-pep lom. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, Yasin. Yasin, Yasin. Yasin. Meusambông tu, "Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin." Kok peugah Yasin jih? Igop 5 menit Yasin jih meutrok dan. Siratal mustaqim, siratal ladzi sambông ju jih. Wah, ni mangat moto giling dari upeh. Bukan lé. Tak tahu awak. Ikah si bèk-bèk kok kujak u rumoh keuh. Bukai lé. Ho ka trok cerita, meunyoe meunan teumpat ibeudôh cahaya, rumoh nyang na ureueng baca Qur'an nyang keu dayah. Nyan, jameun lagèe nyan, rata bak masjid Yasin. Di sampéng masjid Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureueng baca surah Ar-Rahman. Siblah rawi masjid radeh, "Idza waqa'atil waqi'ah." Ureueng baca surah Waqi'ah. Ilikot masjid, "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Peue surat? Surat Kahfi 100. Untuk para yang menjawab 100, untuk saya 150. Ilikot nyan na rumoh jameun, ureueng beuet cit, uroe jih Aceh mandum na ureueng beuet. Ya, ina aneuk miet ada beuet, alif teubré a, alif bré i, alif bré u, a, i, u. Blah radeh, ba teubré ba, ba bré bi, ba bré bu, ba, bi, bu. Blah radeh, alif teubré a, nun teubré na, ki peumeng bré kom, ing kuntum. Beutôi lé ureueng peurunoe kon ing kuntum, anakom, kutumbok ureueng teu, anakom. Nah, awak Jawa lom, awak Jawa, ureueng jih, kalau inoe Aceh, awak Jawa. Itu meubeuet cit. Tanyong alif poh ba teubaré ab. Itanyong alif poh ba, awak Jawa alif geubok ba maté. Atai droeneuh tayue woe, anu woe. Buka, artinya padum boh kah? Pertama Ka'bah, kedua masjid, keulhèe rumoh nyang na ureueng baca atau yang baca kitab yang menyangkut dengan syariat Islam. Nyang keupeuet, teumpat nyang bercahaya tembus u langét. Rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan, ureueng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk, ya, nyan keuh rumoh nyan. Nyang na aneuk yatim lam rumoh. Teuma ulôn tuan yakin, gampông tanyoe dayah na, meuseujid na, kok hayeue inoe, kok jai dayah. Ilée tajak samu keunoe Tanoh Mirah laju bèk tawoe-woe. Nah, ilôn seutat teunang, adak meukan ka lôn peugöt rumoh di Tualang Cut, lôn jak duek Tanoh Mirah. Nah, ni kalon, mangat taduek Tanoh Mirah ngon taduek tanoh anoe. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rumoh nyang na aneuk yatim. Meunyoe meunan, lam gampông tanyoe ka na rumoh nyang na aneuk yatim kan? Soe po rumoh? Rumoh inong janda. Rumoh inong janda. Janda terbagi dua, hana mandum janda na rumoh aneuk yatim. Ya, nyang na aneuk yatim. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe geuh. Lakoe meuninggai, aneuk gohlom balek ubeuet nyan mantong yatim. Nyan rumoh nyan jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Nyang keudua na janda bak tanyoe nungku kan, kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe han itueng lé gobnyan, lé gobnyan han tueng lakoe. Pokok jih ka pisah ngon lakoe, aneuk geuubeuet-ubeuet rumoh. Nyan kon aneuk yatim nyan. Karena gobnyan termasuk dalam kategori janda bolong. Hai laén peue takheun man. Ka, meunyoe janda kembang, buka. Bukai lé, meunyoe meunan nyan peuet boh. Ka, meunyoe meunan tapuwoe bak soe cerita. Donya nyoe hina tapi na teumpat nyang mulia. Di antara kitab-kitab, buku-buku, meujuta buku lam donya nyoe, ternyata ada buku, meunyoe bahasa nyoe, ada kitab yang paling mulia, itulah Al-Qur'an. Nah, aneh kan? Bunoe teumpat geupeumulia Tuhan. Donya hinan na teumpat mulia, na buku mulia. Alèh nyan na bahasa yang paling mulia dalam donya nyoe. Peue ta? Itulah la ilaha illallah. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meuteumeung kheun la ilaha illallah nyan tamong syeuruga. Pakon tamong syeuruga? Bak pintoe syeuruga nyan meutuléh. Meunyoe meunan soe nyang meuteumeung kheun ka meurumpok neugunci, gunci syeuruga la ilaha illallah. Soe nyang meuteumeung kheun la ilaha illallah ka meurumpok gunci. Meunyoe meunan tinggai trok keudéh lam syeuruga, tuha ju keudroe. Ya, kan otomatis jih. Ha, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah bighairi hisab." Lam saboh hadis, hana geupeuriksa sapeue lom. Nyan ban keuleubehan la ilaha illallah. Nyang keujeuet tajak u Arab, bak Ka'bah meutuléh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bak moto, bak punggong moto ituléh di Arab nyan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyan jai peuduek gamba raja, gamba raja Arab. Hari nyan bendera Arab ituléh la ilaha illallah. Atau meunyoe kon nyan ituléh bui raya tulisan, "Hadza min fadli Rabbi," ituléh bak punggong moto. "Inilah karunia Tuhanku, inilah pemberian Tuhanku." Nyan bai tuléh. Tajak tanyoe ya Aceh siap, anteudang bak lampu mirah taeu bak punggong moto geurubak peue ta ituléh droeneuh, "Kutunggu jandamu." Lôn kalon bak awak meukat nyan tanyoe tuléh nyan kan. Ya, peunteng takhém beuruméh, keu masalah maméh tinggai tamah saka. Awak meukat. Awak meukat nyan, awak meukat nyan nyang pata gula nyan. Na ka kalon ka kan? Ilong na cuk kalon ayo. Peunteng takhém beuruméh, keu masalah maméh tinggai tamah saka. Keujeuet lôn kupeuruméh-ruméh droe, keu masalah maméh tamah keudroe. Bukai lé. Kamoe ngon Abon droeneuh sama-sama maméh dua. Ya, Abon geutanyoe bak lôn peue bak maméh, lôn geutanyoe bak nyang bandua kamoe ka keunong maméh. Nyang keujeuet maméh-maméh kamoe dua, meunyoe foto bandua kamoe, oh, ma viral. Ka, ho ka trok keunan. Nyoe bèk lé, nyang nyoe peue aneuk murit Walidi beuh? Kan, kon, oh, keunan tanoh mirah. Oh, ka. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ho ka trok cerita. Nyang ka na meuho lé. Meunyoe meunan cit neukalon, meunyoe meunan la ilaha illallah adalah perkataan yang paling mulia. Meunyoe meunan, di antara perkataan bina nyang tapeugah la ilaha illallah paling gét. Alèh nyan na lom peue ta nyang aneh. Dalam sithon 12 buleuen, na buleuen geupeumulia lé Allah, buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam nyang paleng mulia, itulah Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000, nah, simalam leubeh gét daripada 1000 buleuen. Meunyoe meunan na geupeumulia Tuhan. Alèh nyan nyang aneh, dalam siminggu na uroe siuroe geupeumulia Tuhan. Uroe meunyoe malam-malam Jumat. Di antara makhluk-makhluk Tuhan nyoe, rupanya na makhluk nyang paleng mulia. Itulah Nabi Muhammad. Ya, nyoe ka trok bak titik poin geutanyoe malam nyoe. Jadi nyoe keuh makhluk nyang paleng mulia nyoe nyang teungoh taperingati. Dubna mulia Nabi tanyoe, dumpeue geupeumulia lé Allah. Trok bak darah Nabi geupeumulia lé Allah. Silop-silop Nabi geupeumulia lé Allah. Surban-surban Nabi geupeumulia. Maka geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi. Nabi Muhammad pernah geubeukam. Watée geubeukam geucok darah geupasoe lam pluek. Geukheun bak sidroe ureuëng keunoe neujak ilée. Puta, neutulông som darah nyoe siat beubèk na ureuëng kalon. Neujak som. Gét ya Rasulullah, geucok darah Nabi nyang darah beukah beukam nyan. Geupasoe lam pluek nyang geumat lé ureuëng nyang geupuplueng-puplueng teuk. Amanah Nabi geuyue som bèk na ureuëng kalon. Watée geuneuk som geuh nyang tinggai kadang na ureuëng kalon hideh. Paki teuma hana jadeh geupuplueng lé keudeh. Watée geuneuk som sabe tinggai kadang na ureuëng lom. Teungoh geubaplueng-baplueng nyan tinggai geuh nyan. Nabi pernah neukheun, "Meunyoe darah lôn meujampu ngon darah sidroe ureuëng," kheun Nabi, "ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh lé ureuëng nyan, "Nyan nangkah darah Nabi ka na bak jaroe lôn. Meunyoe meunan kiban cara darah nyoe beumeujampu ngon darah lôn?" Ci neuseumiké kiban cara. Geujieb, beudôh ureuëng nyan geujieb. Watée lheueh geujieb, geucok pluek-pluek, geuboh laju. Geubeudôh geugisa lom bak Nabi. Geutanyong Nabi, "Ka lheueh neusom ka, ya Rasulullah?" "Aman, aman, ya Rasulullah. Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." Pat neusöm?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Kiban cara neusöm lam pruet droeneuh?" "Lôn jieb, ya Rasul." "Keupeue neujieb?" "Seubab neupeugah lé droeneuh, na peureunah neupeugah, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." "Ka nyo, ya Rasul?" "Nyo." "Meunyoe meunan darah droeneuh ka lôn jieb, ka meujampu ngon darah lôn. Mai lôn kiban, ya Rasul?" "Aku lagée nyan ju keudeh." "Kiban, ya Rasul, lagée nyan?" "Mulai detik nyoe, saát nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka." Ya, neukalon. Gara-gara trok bak darah Nabi neugeupumulia lé Allah. Droeneuh mi bék sampai teunuwoe teuk lakoe neuh khuk batuk darah. Ha, nyak teuh lam glah jieb droeneuh. Meunyoe roh lam syeuruga ka jeuet sapat ngon lakoe, meunyoe lam nuraka meuramah neuh mi. Lheueh darah na meuoh taoh dudoe ka lom. Ya, neukalon meunyoe meunan geupumulia. Alheuh nyan puta lom geupumulia lé Allah. Ya, neukalon watée ka geupumulia, geupumulia mandum. Silop Nabi, silop-silop geupumulia. Nabi Musa bak saboh uroe geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Watée geuneuk tamong Nabi Musa lam Masjid Baitul Maqdis, ya, meunyoe seunyoe Masjidil Aqsa, watée nyan na silop bak gaki Nabi Musa. Meunan geubeuet gaki geuneuk tamong lam masjid. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, sut silop, bék peutamong silop lam masjid." Ya, maka Nabi Musa geusuet ju silop bagah-bagah. Nabi Musa geusuet silop. Rupanya Nabi Musa han geubi peutamong silop lam masjid lé Allah. Tapi Nabi tanyoe Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj, geuék u langét ngon silop mi, ngon silop geuék. Padahai langét leubeh mulia. I langét nyan makhluk-makhluk mulia tinggai. Tapi Nabi tanyoe ngon silop ju geuék. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam. Trok bak langét nyang keutujoh. Watée trok bak langét keutujoh, na aras, na kursi, na loh, na kalam, na malaikat mukarrabun. Malaikat nyang seunantiasa geuibadah keupada Allah. Watée trok bak teumpat nyan, kareuna teumpat nyan mulia, Nabi tanyoe geusuet silop. Teungoh geusuet-suet silop Nabi, geukheun lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, "Muhammad, bék suet silop. Leubeh mulia tayub tapak gaki gata ngon aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu asya. Dak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sapeue han lôn peugét. Nya, lôn peugét aras kursi nyan wab na gata Muhammad. Leubeh mulia tayub tapak aki gata ngon nyan." Gilho ju aras nyan ngon silop. Ngon silop Nabi geuék ateueh aras nyan, ban mulia silop Nabi Muhammad. Trok bak silop geupeumulia. Nyang keujeuet asai ka geupeumulia benda, sesuatu benda, geupeumulia benda nyang meunyangkot ngon benda nyan lé Allah. Geupeumulia Nabi, geupeumulialah uroe lahé na. Iji meunan. Iji Quran mulia apa han? Mulia. Kulét leumo na mulia? Hana. Tacok kulét leumo nyang hana mulia, tarah, tadée, butho kulét leumo, tacop beugét keu lapék Quran. Watée ka jeuet keu lapék Quran, poh 4 malam jibeuet lé ureuëng, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah." Icom Quran. Ban icom Quran lé ureuëng ka meucom kulét, pakon? Kareuna kulét leumo ka imeungon ngon Quran. Ha, ni. Tapi cicok kulét leumo, rhah beugleh, adée butho, peugét keu tambo, peuduek bak meulasah. Watée malam, poh 3 malam, poh 4 malam, ibeudôh aneuk muda teungku, icok kayée gaba bunoe ipéh. Ipéh tambo teungoh malam. Seandainya jipeugah haba kulét leumo itanyong, "Bang, keupeue poh-poh 3 neupoh kée?" Geuseuôt lé ureuëng poh, "Sawo hai limpap." "Man sawo keupeue neupoh lôn?" Geuseuôt lé ureuëng poh, "Keupeue ka meungon ngon tambo? Ci ka meungon ngon Quran, kan poh 4 malam, poh 3 malam beurangkajan kucom." Nya, meunyoe meunan tanyoe kan meunyangkot ngon-ngon. Nyang keujeuet kan na adab berkawan, ya kan? Ha, na hak tanyoe ngon-ngon teuka tameungon. Maka hanjeuet meungon beurangkasoe jih. Tanyoe ureuëng beuet eu ngon, ngon soe tameungon. Geuseuôt lé ureuëng, "Ah, kawan itu kan tidak pandang bulu, Pak Ustaz. Kita kan boleh berkawan siapa saja. Untuk apa pandang-pandang bulu?" Betul, yang banyak bulunya jangan berkawan. Bék ngon ngongkong tameungon. Ci neukalon meunurot ngon. Meunyoe tameungon ngon agen sabu-sabu, hana payah peubloe, hana payah piep saré, tamong polisi meusigoe ngon jih plueng. Tapi ci meungon ngon ureuëng malem. Ya, ngon ureuëng malem meungon. Ha, ci neukalon na neu ureuëng kan nyang model watée mumat jaroe, icom jaroe meunoe kan. Ibalek-balek nah. Ah, soe? Abi tanyoe, Abu tanyoe, Walid, Abati, ya kan? Abah meunyoe inoe Tanoh Mirah, Abah ideh di Alu Awi, kamoe ideh ureuëng jikon. Ngon Teungku Muladi ilôn idéh bak Abah idéh. Nyan, ilôn meunyoe ngon Abati jih gét meuturi. Abati Buloh. Keunoe Tanoh Mirah jareueng lôn jak. Rupanya taeu teuk ureueng nyan ku. Sai meureumpok ureueng nyan sineuk iteugom jaroe meunan. Icôm lé ureueng. Meunyoe meunan tanyoe tameungon ngon ureueng nyan. Soe nyang icôm-com jaroe, meunyoe hinoe Abu Tanoh Mirah, meunyoe jameun ureueng jih, meunyoe soe lé nyoe jinoe Abu Kuta Krueng. Nyang ngon nyan ju tameungon, ci meungon ngon ureueng nyan. Tajak ju buto ngon ureueng nyan. Ya, meusti Abu Kuta Krueng, taculok ju jaroe tanyoe lam geuti Abu, ya, meunan. Tamat ju jaroe Abu nyoe, ya, tajak ju ngon Abu. Ya, Abu kon ka ijak ju, iteugom ju jaroe lé gob, icôm ju jaroe Abu. Iteugom, icôm ju. Itu jaroe tanyoe cit lam geuti Abu, tinggai tajok ju teuka. Man 15 droe ureueng mumat jaroe ngon Abu, ét lhèe droe keunan nyang silap geulakawan. Siap geuteugom jaroe Abu, jaroe tanyoe siap. Tajok, ih, geuh nyan, hana geucom. Ih, tanyoe teuingat kan, mubuet ju ciret keuh, ha, lheueh nyan takeu, kan? Ya, kan? Pakon icôm jaroe tanyoe ka tameungon ngon gobnyan. Singoh cibèk jak ngon gobnyan meuklèh, boh soe com nyoe retak-retak geutanyoe. Ya, meusaleueng meunan soe bi, kan? Ya, meunyoe meunan meunurot ngon. Nyang keuh jih tanyoe meunurot ngon. Itanyoe peureulèe beumulia cikalon. Sidroe ureueng inong mulia geupeugah Tuhan. Tapi ngak mulia ureueng inong nyoe meunurot ngon. Idroeneuh meunurot ngon, ngon soe neumeungon? Peutoh ngon. Kon ngon bak Facebook. Bak Facebook 5000 droe ngon, nyang pane ngon, nyang kon ngon keu pura-pura, teuka lucu-lucu, teuka sagai sek, plap, plap, komen macam itu. Tapi ngon nyan, meusti ureueng inong ngon nyang beutôi, ngon nyang tapeuéh sajan teuh malam. Soe? Lakoe teuh. Maka ureueng inong nyan teugantung bak lakoe. Aci neukalon droeneuh ureueng inong kan, meunurot lakoe. Ihôi ureueng inong nyoe ka meunurot lakoe. Meusti neumeukawen ngon pak geuchik. Peurumoh pak geuchik, peue takheun, ibu geuchik. Tameukawen ngon kapolsek, ibu kapolsek. Tameukawen ngon bupati, ibu bupati. Tameukawen ngon gubernur, ibu gubernur. Tameukawen ngon dokto, ibu dokto. Neumeukawen ngon toke, peurumoh toke. Lakoe teuh bos, ibu bos. Neumeukawen ngon pimpinan dayah, peue taihôi? Engkah na meusangkot? Meukleh laju. Ban tameukawen ngon pimpinan dayah ngon teungku, ummi. Peue ta ummi nyan? Ibu. Droeneuh jeuet keu mak. Ureueng inong barô mulia watèe jeuet keu seorang ibu. Maka itanyong lé ureueng lé bak Nabi, "Ya Rasulullah, siapa ya orang yang paling saya segani dan saya taati?" "Ummika, ummika, ibumu, ibumu, ibu." Ureueng inong mulia watèe jeuet keu mak. Ummi. Maka neukalon teuh, watèe jeuet keu peurumoh pimpinan dayah, ummi. Padahai ummi kadang-kadang umu 25. Abi umu 35. Watèe geujak sidroe ureueng tuha umu 70. Geujak u dayah, geukheun bak aneuk miet, "Na abi nyan i dayah?" "Hana, abi ka geuteubiet." "Ummi na?" "Na." Jak hôi siat. Watèe meurumpok ureueng tuha nyan geujak, "Ummi, meunoe Ummi lôn jak keunoe." Nyang gura Ummi, Ummi mak geuh. Gobnyan umu 70, mak geuh umu 25. Nya kan? Tapi Ummi geuh, "Hei mak, mak." Ka meunan nyang basa tanyoe Aceh. Mah na takheun ngon basa Aceh, ngon basa Arab. "Ummi, nyoe pat lôn," geutôi lé Ummi. Untông di Ummi hana geutôi, "Na lôn, nyak, oh, umu 70." Teunyata neukalon meunurot ngon geutanyoe. Asai ka ngon gét, tameungon, ha, beugét. Maka piléh-piléh ngon, beugét ngon. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan ci neukalon geupeumulia lé Allah barang nyang meusangkot keunan. Teuka geupeumulia sidroe ureueng, geupeumulia ureueng nyang meusangkot, trok bak silop neukalon. Silop Abu, Abu Tumin geujak jameun, mu ma geujak tu bak geutanyoe. Siap, nyang silop-silop geuna soe jaga, silop-silop geuna soe tijik. Nyang meusti geutamong tu dalam siap nyan. Tanyoe aki meulabô tajak ngon sipatu, tajiet bloh silop tu meunan tabloh-bloh. Salah-salah cit itumbok di lé gob, puam bak muka, duma keu kureueng aja, hana katuri kah ulama, ulama silop ulama ka bloh. Nyang gura nyang tumbok nyan hana seumayang meusigoe lom. Ikheun lom, hana katuri ulama, ka silop ulama, ka bloh-bloh. Rupanya jih pih uroe nyan barô ituri. Ya, neukalon rupanya teuka geupeumulia. Nabi Muhammad geupeumulia teuk, trok bak uroe lahé geupeumulia. Lôn peugah keu ceurita lahé Nabi, beu abéh nyoe tawoe beuh. Hai mi eu. Watèe lahé Nabi, malam lahé Nabi, seungu seungab, meusaboh binatang hana meusu. Hana meusu binatang. Nyan eu watèe lahé Nabi. Watèe lahé aneuk tanyoe asèe meudroh yub moh. I-WA asèe-asèe laén lom ipakat ku sakét até. Alèh nyan Aminah watèe lahé Nabi Muhammad, hana sakét tuboh. Meunyoe basa geutanyoe lheueh lahé payah geutanyong bak gob kiban sakét melahirkan. Hana geurasa, nyan ban Nabi tanyoe. Artinya Nabi tanyoe lahé u donya hana geupeususah mak geuh. Watèe lahé hana peususah mak, maka Nabi hana peususah ureueng chik geuh. Itanyoe uroe nyoe meusigoe tapeususah mak teuh. Watèe lahé susah ma geutanyoe, susah yah. Watèe ka lahé tanyoe pih mantong susah, sampai maté mantong tapeususah ureueng chik teuh. Nyan nyang aneh tanyoe. Nabi Muhammad hana. Neu ureueng inong laén watèe melahirkan kiban sakét. Aduh, sakét, lahé singoh beungoh. Inyoe malam nyoe ka geuklik. Aduh, aduh, aduh. Nyan meunyoe tajak tatanyong singoh-ngoh lom. Useuôt, "Alé, alé, aé gulé lagèe-lagèe nyoe sakét that, aé gulé." Nyan teungoh sakét. Watèe lheueh lahé tatanyong lom, lom, lom. Mang geuseuôt lé ureueng, na ureueng kheun lom-lom, inoe gampông nyoe na. Ha, tatanyong padum boh aneuk miet, ka ilôn lhèe, teungku inong ban lhèe, hawa ku agam saboh, ka hawa lom lé. Ilôn padum boh aneuk miet, limong, teungku agam ban limong, hawa ku inong saboh teuk, ka hawa lom. Padahai ku sakét melahirkan, sakét that. That-that sakét melahirkan. Hai mi, watèe lahé aneuk miet, na nyang 4 kilo? Na kan? 5 na? 5 kilo, 5 kilo lahé. Masya Allah, 5 kilo. Ku sakét. Ureueng agam, keunoe eu. Ureueng inong bèk eu siat, pèt mata mandum. Ureueng agam. Nyoe hai, kaca aqua nyang na bak jaroe lôn nyoe, nyoe ubé noe kaca nyoe, nyoe hana 1 kilo nyoe, 1 kilo hana. 0,5 kilo hana ubé noe? Hana, nyoe ka lhèe 2 on nyoe ubé noe kaca. Ubé noe 2 on nyoe. Nyoe meunyoe roh tanyoe agam tatoh ék ubé noe teubiet. Hanjeuet taproses inoe, Malaysia payah tajak. Trok Malaysia itimbak ngon laser, brum, ipanco, ciap, iteubiet. Tatanyong bak dokto, "Berapa, dokter?" "15 juta." 15 juta. Roh takheun bak dokto, "La ilaha illallah, dokter, ku pajoh bu, matang 15 ribèe, peue jeuet ék 15 juta? Peue jeuet meuhayum ék ngon yum bu?" Nyoe ubé noe teubiet ék teungku, uma cukôp sakét nyoe, cukôp sakét nyoe. Nyoe nyang habéh sakét teungku lé teubiet sikhan mantong teubiet. Lheueh nyan hana teubiet lé, u luwa hana teubiet, u dalam hana tamong. Nyan meunyoe jeuet tatanyong bak ék, roh tatanyong, nyang jeulaih ho keuneuk jak jih ka peugah. Mang meunyoe ubé noe ék teuh tatoh bak nyan, bak lueng nyan geurubu meureuet lam ie nyan, beudôh ie watèe kan jeuet rhah muka meunan. Sakét. Ineuk, itanyoe ubé noe teubiet ék mantong, ék tatheun, nyoe roh takheun bak Allah, "Ya Allah, bèk kurasa lé seumeu udép ku." Tapi mak geutanyoe 5 kilo geupeulahé geutanyoe aneuk meutuwah. I peurumoh geutanyoe lapan aneuk dipeulahé, 10 aneuk miet, 12 dipeulahé 3-3 kilo, 4 kilo, 5, meunyoe seumpat 5, 5 kilo, 5 kali 8, uma nunggu. Cit kali keudroe na siat. Lagèe tabangkot beungoh dong dua boh raga. Sakét that-that, brat sakét melahirkan. Malah na nyang meuninggai bak geupeulahé tanyoe. Keu nyoe mi kan. Hana, ureueng agam hana teuingat lagèe nyan mi. Jareueng that ureueng agam teuingat. Nyoe duek noe jai ureueng agam soe na teuingat lagèe lôn teuingat nyang keu lôn sidroe. Ya. Beuteuingat aneuk, ma geuh hék that bak geupeulahé kah. Beuteuingat ureueng agam, peurumoh bak geupeulahé aneuk-aneuk tanyoe sakét that. Tanyoe hantom tarasa lagèe nyan. Ilôn teuh lagèe nyan mi, teuingat ku alhamdulillah untông lôn hana jeuet keu inong, dak meudeh kèe-kèe ureueng meurasa. Neu-eu maka mak geutanyoe geuklik watèe lahé tanyoe, "Aduh, aduh, aduh." Teuma alah ureueng inong akai paneuk. Kon hana akai, hana akai pungo, paneuk akai. Nyang keujeuet ureueng inong nyoe bagaih tuwoe, cit meunan geupeugah Tuhan. Lheueh sakét melahirkan ukeue na lé lom, hana lé teuingat ukeue lé. Nyang meunan bagaih tuwoe teuh. Keu tanda bahwa ureueng inong bagaih tuwoe, geubeudôh lakoe teungku, lheueh kiban bak simalam beungéh keu peurumoh, geureugam boh soh, batèe incin bak jaroe, geutumbok, puam bak mata. Keunong peurumoh meuputa-puta, pum, reubah. Geutumbok ngon solar, Pertamax iteubiet. Man tanyoe inong teukeunong poh keu-3 boh irama taklik. Teukeunong phon puam nyan irama phon laju. Man paék tatarék irama nyan sabe kan? Nyan 15 menit irama nyan ka tatuka irama baru. Ini nyang baru irama tatuka. Nyan ka irama sinto plah bau ron. Teuka jula ka poh 1 malam nyan ka tuka irama baru lom. Nyan irama burung klik bak jrat. Nyan keuh ngon nyan teungeut. Ya kan? Ngon nyan teungeut. Nyan ureueng inong lheueh keunong poh ilakoe ho geujak. Pane kang bak galon payah meuneng jak éh. Inan duek-duek keudroe, bak meulasah, bak keudè duek-duek na. Ka poh 2 malam teuingat hana neuwoe. Alah, hana paih sagai ulèe ku. Pane ulèe gobnyan hana paih, ulèe peurumoh ka tinggai geupeu. Hana kuwoe. Ha, ta-eu wék-wék na keudroe keuh. Nyan na meulhèe uroe, tajak woe, tajak tanyong bak peurumoh nyan, hana peue peugah haba, nyan tingat di ureueng inong. 3 uroe tingat nyan. Woe lakoe geukheun lakoe, peugah ié dua aneuk. Tu'oh lé peurumoh. Gak gurau. Poh gak ke poh bui. Nyan lhèe uroe tingat. Tapi na meusigoe minggu lheueh nyan, pane tingat lom. Geuwoe lakoe ju geukheun lé lakoe. Hai, yak tajak u Bireuen dak pajoh miso gatok yak. Yak teuh. Manoe-manoe ju kan boh budak ju beutubai bacut. Nyang bak nyang biru nyan beubrat lom boh budak. Pakai kacamata beuraya bacut. Jak aju, ka bak punggong honda ka wa lakoe lom. Lampu harap. Lampu harap. Lampu harap. Arab ideh lampu hinan. Ka keunan bak miso gatok. Meureumpok ngon, itanyong lé ngon, "Nur, pakon mata Nur mupok tameh?" Alah, na peugah, "Tameh solar mupok." Ini, tanyoe inong bagah tu. Bagah tu. Alhamdulillah, untung bagah-bagah tuwoe dah jih beubrat lom tuwoe ni. Ha, meunan. Ka? Meunyoe meunan melahirkan kok sakét, keujeuet klik watèe sakét. Aduh, aduh, na mak, mak-mak klik. Mak-mak tuan. Alah, aneuk bèk ka klik lé, aneuk meudoa. Ka kheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ka kheun aneuk meudoa bèk ka klik lé, aneuk meudoa hingga nyang pih klik. Na mak bidan, mak-mak bidan klik aneuk teuh lahé teuh nyoe. Ikheun mak bidan pih, "Bèk klik mandum, ilôn jeuet ku keureuja." Bèk klik. Aneuk mandum klik. Ha, ya abéh Quran na asèe, yuk moh asèe-asèe klik. Dia asèe pih, ngung, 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 di malam beungoh. Ijak burông, burông, burông iklik. I burông lheueh meugreb ju, un, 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 un. Itanyong lé burông laén, "Keupeue ka klik?" Iseuôt lé burông nyan, "Kiban hana klik, agen chip ka lahé lom." Watèe lahé tanyoe mupakat klik mandum, tapi watèe lahé Nabi hana klik, hana mo lahé Nabi. Tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat treun mandum. Mampu jeuet panyang that neukheun ku, sabab le malaikat. Tanazzalul mala-, le that malaikat. Dum treun mandum malaikat. Soh langét. Geutreun malaikat, geujak peumuliaan Nabi, Iblih nyang jén mandum nyang na i langét, meusaboh jih treun. Watèe ineuk treun bak ikalon ka tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Ikheun lé sabe-sabe jén, "Ya, ya, tatreun ya, seuôt jén laén, hanjeuet tatreun." That brat teubipieng, lhèe puta keujadian di donya. Rupanya meusaboh jén hana treun, ka geutreun malaikat. Rupanya watèe lahé Nabi geutanyoe, geukirém dua droe bidan lé Allah. Kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam mak Nabi, Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Mubuet kah? Mubuet Asia peurumoh Imam Syafi'i. Tak ka deungoe kah? Asia peurumoh Imam Syafi'i. Ka. Nyang keu Asiah nyan trok teuh lahé Nabi. Abdul Muthalib nèk Nabi. Teungoh bak sagoe Ka'bah di lalée. Lalée bak sagoe Ka'bah geukalon suasana aneh malam nyan. Seungu-seungu that. Hana imeusu meusaboh binatang. Alheuh nyan leupie that pihan. Su'um that pihan. Teungoh geuduek-duek Abdul Muthalib. Bum sigoe. Bum sagoe jih. Bam! Tum! Lhèe reutôh lam plông. Patong lam Ka'bah, nama nyang meugah, Lata ngon Uzza, ngon Uzza, hanco dum patong meusinthong nyang kafé seumbah. Neubi lé Allah, hanco binasa, pam, pam, pum, pum, bum, lé rubah. Ka rubah patong, putra nyoe. Tacai patong habéh, anco Lata, Uzza, Hubal, Manat, nyang patong nyang raya-raya, nyan buah patong mandum. Mandum anco, teuingat Abdul Muthalib, putra keujadian. Geutrét Abdul Muthalib, geutrét. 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 Meusadeue teuh bak bintéh Ka'bah. Meusadeue bak bintéh Ka'bah, trép inan meusadeue. Ilong pih kundong meusadeue meusiat, geutaék bukan cit. Ini, nyoe hana tapeungeut, am teumeu meusiat. Teungoh meutrét-trét meusadeue bak bintéh Ka'bah, na siat mi meusu teuk sagoe Ka'bah. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haqq. Katakanlah telah datang kebenaran, akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Teukeujot Abdul Muthalib. Sagoe Ka'bah meusu. Geumat bak sagoe Ka'bah geugeusok, pat babah keuh. Barakon muploh thon ka kuéh inoe hantom ka meusu, nyoe ka meusu, pat babah keuh. Teungoh geumat-mat nyan, ka imeusu saboh sagoe teuk. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Ya ayyuhan nabi, hai nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya kami utus akan engkau syahidan yang memberikan petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Udah Abdul Muthalib geugusuk lom sagoe Ka'bah. Ka meusukah gohlom. Pat babah keuh. Teungoh geugusuk-gusuk nyan, ka imeusu saboh sagoe teuk. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Geugusuk lom, ka meusukah gohlom. Rupanya ka imeusu saboh sagoe teuk. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum, sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Kon jin, kon malaikat, manusia. Ban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé na. Ha, ni. Itanyoe sagoe rumoh imeusu, nyan pih bak saboh sagoe, su pae. Kaminah keudeh pae nyan. Oh, hai, oh, keuneuk lahé aneuk miet. Meutamah raya imeusu pae nyan. Nyan kan. Rupanya watée lahé Nabi Teungku, Ka'bah ban peuet boh sagoe. Nabi ka lahé, Asiah ka trok ngon Maryam. Watée lahé Nabi teucrup lahé. Jaroe bak tanoh ban dua blaih, teuôt-teuôt bak tanoh keudeh lagée ureuëng seumayang, meusujud Nabi, ulée meutangah u langét. Watée meutangah ulée u langét, teuha babah, iteubiet su lam babah. "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat," Nabi geukheun keu geutanyoe. Pakon teucrup lahé Nabi? Andai kata lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Ya, neubeudôh Asiah neucok Nabi geutanyoe, siap neumat Nabi geutanyoe, geubeuet Nabi geutanyoe, geubeuet-beuet, geubeuet-beuet, han teubeuet. Rupanya meukeumat Nabi bak tanoh. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Andai kata meunyoe teubeuet, rupanya deuh keumaluan cit. Ya, meunyoe deuh keumaluan umat hana, neukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn, tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak Aminah, geubungkôh lé Asiah. Siap geubungkôh Nabi tanyoe. Watée lheueh geubungkôh, siap ban geubeuet. Rupanya geukalon teuk muka putéh meujeureulah, jibeudôh cahya, bée wangi luar biasa. Nyang wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watée lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Watée lahé aneuëk tanyoe na nyang gadôh lam darah. Geu-eu lé mak bidan lahé, ka lahé, aneuëk miet na meuho. Ayah nyan tapeuék ié keunoe aneuëk miet ka lahé. Geupeuék teuk ié, "Oh ma, bék saboh tima, nyoe geuthat jai darah, nyoe ka teubiet darah batée, siat teuk darah kayée lom." Mang kiban cit sanio peuék. Siram ngon sanio meureumpok aneuëk miet, oh, bék kaca keuratindeng. Watée lahé Nabi hana meulabô ngon darah, nyan ban Nabi tanyoe. Luar biasa Nabi tanyoe. Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumeung ngon Saidina. Binatang hantom jiplueng meureumpok Nabi. Ya, duek gét akai Nabi tanyoe, akhlak Nabi. Watée meureumpok rusa idong, gusuk-gusuk lé Nabi, peugah haba ngon Nabi jak u laén. Meureumpok singa idong, gusuk-gusuk. Binatang kleuet han iplueng. Itanyoe binatang seuit iplueng. Watée tawoe tanyoe kaméng igrôp pageue ngko. I kaméng pih ka lheueh teugon kalkulator, tingat kaméng han tagrôp, geupeugrôp lé gobnyan. Leubeh bahaya gobnyan peugrôp ngon tagrôp keudroe. Watée tagrôp keudroe, aki uyueb, watée geupeugrôp lé gobnyan, aki watée bak empat boh. Nyan ban akai nyoe. Watée tateumeung peulom kaméng gob, tamita ju tem saboh, taculok ju ulée kaméng lam tem. Iplueng kaméng bak saboh nyan, tum lé mupok, i lé atrét, buam lé keudeh. Su kaméng ka mubah, beureukan su kaméng, mbék, mbék, nyoe kareuna lam tem, peng, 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 peng. Iji kan beda su mi kan? Lagée tanyoe toh geuntot. Lé ija tho kon gét, teuh toh pruk su geuntot. Ci toh lé ija bulut, ka lagée ureuëng lam lam ié. Ah! Rupanya mi meutuah watée geu-useup, geukalon lé Asiah lagak that Nabi geutanyoe, masya Allah. Geucak malaikat, malaikat ka abéh geutreun mandum, geucok Nabi tanyoe lé malaikat. Ho geuba, jak peuék lam angkasa lam awan keudeh. Sira geujak peugah bak cicém-cicém teungoh ipo, "Wahai cicém-cicém nyang teungoh ipo, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Maka keunan kheun lagu Teungku Mulyadi, "Cicém-cicém nyang di teureubang, dum binatang di dalam rimba." Ya, keunan kan? Meunyoe meunan hinan mandum asai, hinan phon asai uram, hinan phon punca. Geucok Nabi tanyoe lom lé malaikat, geuba keudeh u laôt, u laôt geuba. Keu jak keumaweng kot. Keu jak manoe, peue cit jak peugah pengumuman bak binatang lam laôt. "Wahai binatang lam laôt, Muhammad ka lahé." Ubena binatang lam laôt jiteumeugom ju i laôt. Nyan seunang até geumbira. Nyoe kheueh nyang geujanji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali untuk jeuet keu rahmat seukalian lat batat kayée batée cangguek purée tiang sa. Mandum seunang, geucok lom Nabi geutanyoe geuba lam uteuen. Jak peugah lom pengumuman bak binatang lam uteuen, "Wahai binatang nyang lam uteuen, lat batat kayée batée, Muhammad ka lahé." Bak kayée sujut mandum, sujut mandum. Binatang sujut mandum. Nyang hana sujut dua boh binatang. Bui ngon asée hana sujut. Laén sujut mandum. Nyang bui ngon asèe nyan dua boh partai, laén partai awaknyan hana sujut. Nyang keujeuet mandum watèe lahé Nabi nyoe, hana mandum ureueng seunang até, ladôm na ureueng nyang beungèh. Neu-eu Wahabi, watèe ka lahé Nabi ka beungèh. Ka mulai peuék bak Facebook, ka mulai peuék bak media sosial bahwa Maulid Nabi itu bid'ah, bid'ah, bid'ah. Sabe teuingat keu Maulid Nabi bid'ah. Pakon keu Nabi sagai nyang beungèh? Pakon 17 Agustus hantom ikheun bid'ah? Ndak meudeh sigoe-goe watèe 17 Agustus ka ijak keudéh bak Kapolres, "Pak, Pak, Pak, lakèe meu'ah bèk lam tambet-tambet bendera, Pak. Memperingati 17 Agustus bid'ah." Nyan icakap ju lé awak Kapolda ngon mini-mi timbak du, du, du. Tapi keu Maulud Nabi sagai nyang na meuceukat keu bid'ah. Tapeugah bak jih na bid'ah hasanah, na bid'ah dalalah, na bayu. Nyan jak deungö awaknyan. Teutap bid'ah. Ya, pelaku bid'ah, kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Tantang jih mantong jih hadih nyan, tanyoe ka hék dah pai dayah. Kaya kan? Kullu bid'ah, kullu bid'ah. Kan bid'ah puta nyang bid'ah nyan. Nyan rupanya. Nyang keujeuet ubena binatang sujud, nyang hana sujud bui ngon asèe. Meunyoe meunan teungku luar biasa, mandum meurumpok rahmat gara-gara lahé na. Mudah-mudahan deungon taperingati lahé Nabi malam nyoe, leubeh-leubeh tanyoe ka na lam dayah. Beumeureumpok rahmat, beumeureumpok syafaat singoh bak Nabi di uroe. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa jih meukai singoh 12 minit. Ulôn